Sai ke maʻu tautolu, tau talangataʻa, ʻoku tau maumauʻi e lao, ka ʻoku mahino ʻoku tau toʻotoʻo e meʻa ko ē ʻa e puke maʻu. Ko ia, ko e faingamālie pē ʻa e kiʻi fakamokomoko ke hū atu ʻa e loto maʻu ʻa Maʻasi ʻo toʻotoʻo pē. ʻO ko e faingamālie mai pē ʻe he Fale ʻo Mate. ʻA e ngaahi ʻū meʻa kotoa pē, ko e fakaʻamu pē ke tau talangofua, naʻa tau maumauʻi ʻa e ngāue ʻa e pisinisi ko ē. Ko ia, ko ʻene ʻosi pē eni, ʻoku ou kole ki he kau ngāue ke tau kamata leva. Ko e meʻa ʻe taha, ko e tau lele ko ē ʻoku ʻikai ha polokalama ia. Mahalo ko e fānau. ʻOku ou fakamanatu atu pē, ka ʻoku ou manatu melie, ko e melie, ko e kau tama ko ē. Ko e melie, te nau talanoa ki he melie. Ko e manatu melie kia ʻAla, ko e ʻosi ʻilo pē. ʻOku kehekehe e manatu melie mo e malanga, mo e toe ngaahi meʻa ʻo fakalōloa hotau taimi. Pau pē ke tau ʻalu fakatatau pē ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e lao, ʻikai ngata ai ko e ke maluʻi ʻa e tau feohi, ko e ʻofa mālohi, ko e ui ʻo tau. Talangofua. Kole pē koeʻuhi ko ʻetau fānau, ko e tokangaʻi ange pē ko ʻenau mamate pē ʻoku nau makape ki ʻolunga. Ko ʻenau tangutu maʻu ʻoku nau miniti pē 15. Ko ʻenau makape pē, makape pē mo koe faʻē. ʻOku sai ʻoku TV kātoa ʻi tau. Tau lava pē ʻo sio ki ai. Kae maluʻi pē ʻa e māʻolunga. Tau ngāue. Mālō. Manuʻanga ki Vailahi. ʻOku ou fakatulou atu. Kae pehē kia Sālote Tuʻihangani, Tuʻimani. Kae ʻumaʻā Losaline Tuʻivakanō James. Fakaʻatā mai muʻa ʻe kamata ʻetau lotu fakafetaʻi ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau hiva pea mo ʻetau lotu. Ko e taumuʻa ʻo e himi ko eni, Tekaki kia Sihova hotau ʻalunga. Tekaki kia Sihova hotau ʻalunga. Ko e folofola himi ko e 506 himi. Mou kātaki mo meʻa hake ke tau hiva. Monū ē ka ko ha monū, ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻOku tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai hatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fua. mafasia ē. Ko e ʻahiʻahi fafā ʻetau meʻa kotoa pē. Ko e toe eni mo ngala hotau pē foʻui. Ko e fie haʻamo taha ʻa e mamafa he moʻui. Ka ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua, te ne ala pē ʻo hiki, hilifaki hono uma. Te ne toho pē ke ofi, ʻau pē hono maʻamaʻa. Tuʻu totonu ʻo mālohi, faingofua e faingataʻa. Veesi fakaʻosi. ʻOku ʻi ai ho ʻahiʻahi, ʻave kia Sīsū ē. Kuo tō mai ha mamahi, tala ki ho tākete. Ko ho toutakanga hena ʻoku talitali, ke ne fua hoʻo kavenga, fakaai ho mafasia. Mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, pea mo taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi he mau aʻusia mai ha ʻaho lelei. Moʻoni ʻa e Saame naʻa mau hiva ai, monū ka ko ha monū ʻemau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻOku ne tali ʻemau lotu, pea kau heʻemau ngaahi meʻa kotoa. Fakafetaʻi ange ia homau loto pea mo homau laumālie. Talanoa ki ai ʻa e tohi Fakatupu ʻi he kamataʻanga, naʻe fakapoʻuli ʻa e funga ʻo e loloto. Pea hō ki ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Pea naʻe maama. Ko e kamataʻanga ia hono faʻu ʻo e fuʻu ʻunivēsi ʻoku mau fetangutuʻi ai. Naʻa ke folofola ke mavahe ʻa e poʻuli mei he maama pea hoko. Naʻa ke folofola ke mavahe ʻa e vai pea mei he fonua kelekele mōmoa pea hoko. Naʻa ke folahi ʻa e langi ʻo mafola lelei pea hoko. Naʻa ke fakafonu ʻa ʻōseni pea hoko. Naʻa ke fakaʻulu ʻa e ongo maama ʻi he ʻaho pea mo e poʻuli pea hoko. Ko e meʻa kotoa ʻi he hala fononga mo e palani ngāue ʻa e ʻAfiona, ko e maau e maau. Pea lelei, pea fakaʻofoʻofa, pea masani, pea koula. Pea ʻi hoʻo koloa fakatupu, naʻa ke fakatupu ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻO talanoa ia ko e fanga pele ʻa e ʻAfiona. Ko e fakafetaʻiʻanga ia homau loto pea mo homau laumālie. ʻOtua ʻofa ʻa e ʻAfiona. Talu pē ia pea mei tuai, mei he kamataʻanga, ʻAlifa pea mo e ʻŌmeka, ko e ngataʻanga ia. Pea ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ko e maama. ʻOku ke hanga ʻo tufa ʻo mau fakaʻinasi ʻaki kotoa kimautolu. Ka ko e ʻofa ʻa e tangata, sio meʻa pē. Ko e fakafetaʻiʻanga ia homau loto pea mo homau laumālie. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Kotoa e ngaahi ʻū meʻa ʻoku mau fetaulaki mo ia, ko e foaki mai pē ia he ʻAfiona. Mau manatu pē kia Siope, naʻa mau haʻu hala pē. Pea ko e ʻaho ko ē ʻe fai ai homau tānaki tuʻunga, pea ko e ʻaho ko ē ʻe ngata ai ʻemau fononga, te mau foki hala. Ka ʻoku mahino mai kiate kimautolu, ka ko ʻemau fononga ko eni, ko e foki pē ki ʻapi. Heʻikai ke mau nofo kimautolu ʻo lau tuputupuʻa ʻi he kiʻi māmani ko eni, pea mo hono kiʻi koloa, ʻikai. ʻOku ʻikai ko ho finangalo ia. ʻOku ʻikai ko ia naʻa ke tuku mai ai kimautolu ki māmani. Naʻa mau haʻu pē ke ngāueʻi pē ha fononga. Pea ko e ʻaho pē ke ngata ai, ko ia, ko e ngata ia. Ko ʻemau fononga ko eni, ko e fononga pē ki ʻapi. Foki, ko e foki ki ʻapi. Heʻikai ke mau fakatupu koloa ʻi māmani, ka mau fakatupu koloa homau laumālie ʻi he puleʻanga hēvani. Ko ia ko e feituʻu ia ʻoku malu. Feituʻu ia ʻoku fai ai e fiefia. Feituʻu ia ʻoku fai ai e hiva haleluia. Te mau lea haleluia he ʻaho ni. He ʻoku mau taʻimālie ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau kei fononga ko e ʻofa ko ia. Ko ʻemau kei talanoa ko e ʻofa ko ia. Ko ʻemau fiefia mo ʻemau melino ko e ʻofa ko ia. Fiemaʻu ia ke mau hanga ʻo kūmuni, pea puke, pea haʻi ai homau loto, pea mau fononga mo ia. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki pea mo ʻemau fakafetaʻi. Mau fakamālō atu. Fiefia homau loto. Mālō e ʻomi ʻaho lelei. Mālō e ʻomi ʻea. Pea neongo ʻoku māmāfana, ko e taliunga ʻo taimi. Heʻikai ke mau hanu kimautolu, ka ʻoku mau fakaʻamu ke pehē ʻa e lave mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ke mau hanga muʻa ʻo fakamahuʻinga ke kei fika ʻuluaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha meʻa ʻe fika ua pe kei fika ʻuluaki, ke mau manatuʻi ko Sihova Satai, ko e ʻOtua fua. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia pea mo ʻemau fakafetaʻi. Ko ke ʻafio mai he malumalu ʻo e fale ko eni. Ko e faʻē fitu. Faʻē fiefia. Faʻē ʻofa. Heʻikai ke mau lava ke mau hanga lau ʻa e teunga ia siʻene fononga pea mo ʻene moʻui. He taimi naʻa ne kei laumālie ai. ʻIkai ke mau lau. Ke fie lau pē ko hono kuonga ʻi he fononga ʻi he lotu pea mo e fakafetaʻi kia Sihova. Kuo ke ui ʻa e faʻē manuʻala ʻi Vailahi. Pea neongo kuo ne fakalongolongo, pea ʻikai ke ngata ai, mapaki ʻa e fā, kei ʻalaha pē. Pea neongo e lau senituli ʻemau fepulinaki pea mo e faʻē ko eni, te mau kei manatu pē, kei ʻalaha pē ʻa e ʻulungaanga ʻo e faʻē ko eni. Heʻikai ngalo ia heʻemau moʻui taʻe hano tatau. Pea felau ko e faʻē ʻAlaisia mo Kolonga. Ko ʻemau lotu ia pea mo ʻemau fakafetaʻi. Mau manatua heni ʻEiki Nōpele Tuʻipakano. Kamalaveha. Pea mo houʻeiki. Pea pehē ki he fahu. Kama e ʻulumotuʻa. Tangataʻeiki faifekau sea. Pea mo e ongo fāmili. Pea mo kimautolu kotoa pē ʻi he malumalu fale ko eni. Ko ʻemau lotu pea mo ʻemau fakafetaʻi. Ko ʻemau ʻi heni, ko e fakafetaʻi pē. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻamau meʻa, ko e fakafetaʻi, fakafetaʻi. Meʻa ni te mau noa ʻi he ʻofa kuo ke fai mai maʻamautolu. Kuo mau taʻimālie ai. Pea mau laka fie tangata ʻi he ʻofa ko ia. Ka ke mau manatu pē ʻi he ʻaho ʻe fai ai homau tānaki tuʻunga. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia pea mo ʻemau fakafetaʻi. Ko e hā ha polokalama te mau fononga mo ia ʻi he efiafi ni, ke kau mai e Laumālie ʻo e ʻAfiona. He ko ʻemau kau pea mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona, ko ia ʻoku mau hakahaka ai. Pea ko ia ʻoku mau fiefia ai. Ko ia ʻoku mau melino ai. Ka mau ka mamaʻo mei he Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻikai ke mau lava ha meʻa ʻe taha. Ko ʻemau lotu ia pea mo ʻemau fakafetaʻi ʻi ho huafa ikuna pē taha, Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Faifekau ke ne tataki ʻetau fakafetaʻi he efiafi ni. ʻOku ou toʻo pē heni ʻa e Saame ʻi he ʻaho ko ē naʻe pekia ai ʻa e faʻē fitaʻe. Saame 63. ʻE fakamolemole pē hono toe fakafoki, ʻoku tau fakafetaʻi. He ko e Saame ko eni naʻa ne malanga ʻi he kosipeli ʻo hangē ko ē ne lave mai ki ai ʻa e faifekau pea mei he konitinēniti, ka naʻe maama huluʻi he Saame. Saame 63, te u kamata lau ia pea mei he veesi ʻuluaki ki he valu ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻElohimi ē, ko hoku ʻOtua, talu ai ʻeku hakule ʻa e ʻAfiona, ʻoku fieinu ki he ʻAfiona hoku laumālie ni. ʻOku vaivai ke holi atu hoku kakano ni ʻi he fonua mōmoa mo fieinu he honge vai. Kuo pehē ʻeku fakasio ki he fale tapu, ke mataʻi ʻa e ivi mo e kolōlia ʻoʻou. ʻOku mahuʻinga ange hoʻo ʻofa ʻi heʻeku moʻui. Ko ia ai, ʻe fakamālō ki he ʻAfiona ʻe hoku ngutu ni. Pehē ʻeku fakafetaʻi atu lolotonga ʻeku moʻui. ʻI he huaʻaki ho huafa te u hiki hoku nima ni. Ko hoku laumālie ʻe topona, hangē ko e kai meʻangafa mo lolo. Pea mavava hoku ngutu he fakamālō. Kau ka manatu kiate koe ʻi hoku mohenga. ʻOku ʻosi ʻa e pō mo ʻeku fakalaulauloto ki he ʻAfiona. He kuo ke hoko ko e tokoni kiate au, pea te u mavava ʻi he malu ho kapakau. Ko hoku laumālie kuo ne molomolo muivaʻe atu, pea pukepuke au ʻe ho nima toʻomataʻu. Tau ngata mei ai. Fakatapu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he efiafi fakakoloa, efiafi fakamāfana, efiafi fakafiefia. Ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua lahi. Fakatapu ki he ʻEiki Nōpele Vehala. Pea pehē kia Vakauta Pola, kae ʻumaʻā Pasimata. Pea pehē kia Sālote Tuʻihangana Tuʻimana, kae ʻumaʻā Losaline Tuʻivakanō James mo houʻeiki. Fakatapu atu ki he fahuʻeiki, Luahine Laungāue, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Pea pehē kia Sāmiu, ki he ope Viliami Fifita mo haʻa faifekau. ʻAlipate Tupouniua, pea pehē ki he taʻahine sekelitali. Kae ʻumaʻā Sione ʻUlufonua, pea mo ʻIkale. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau sea, Taniela Tongavaka. Pea pehē ki he fānau. Fakatapu atu ki he ongo fāmili maheni, pea mo e kāinga. ʻAtu muʻa e fakatapu makehe ko eni ki he faʻē fita manuʻala ʻi Vailahi, Vaha. ʻOku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu ki he malumalu ʻo e fale ko eni. Pea ko e fakamanatu ia, kau māfono, ko e hala ē. Fakamanatu ia ʻa e ʻaho ni, ko e hala ē. Ko ia te tau fou ai. Ko e kaveinga ʻo e efiafi ni, ʻoku pehē hono fakalea: Mahuʻinga ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi ha toe meʻa. Mahuʻinga ange ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi ha toe meʻa. Fatongia. Kaveinga ia ʻo e efiafi ni. Pea ko e talanoa te u fai atu, kuo pau ke ua e foʻi hala. Te u ʻuluaki talanoa atu ʻi he folofola, kia tautolu ia ʻoku tau kei fononga. Tau mai ā. Te ne toe siʻi ongo. Pea ko hono ua ʻe fakaʻosi ʻaki e fakafetaʻi. Te u talanoa pē, hangē pē haʻaku manatu melie, ko e hoko atu pē ia e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Kapau naʻa mou meʻa ki he Saame naʻe lau, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku ʻuhinga ki ai ʻanenai. Ko e Saame ko eni naʻa ku toʻo atu pea naʻa ku lau, ko e Saame ia ʻi he ʻaho Tokonaki, ʻaho ʻene siʻi pekia ai ʻa Manuʻale ʻi Vailahivaka. Talanoa ai ʻa e veesi ʻuluaki: ʻElohimi ē, ko koe ʻa hoku ʻOtua. Fatongia ʻi kaungā fononga. ʻElohimi ē, ko koe ʻa hoku ʻOtua. Pea hā? Naʻa ku haku ʻa e ʻAfiona. Mālie e talanoa e Saame ʻaho ni. Ko e tau lea pē ia: ʻElohimi ē, ko koe ko homau ʻOtua. ʻI heʻetau fononga ko eni, tau hanga ʻo hakule, ke tau ʻilo. Ko e fakamanatu atu. Telia naʻa kuo tau hakule ko ʻetau faʻahinga hala fononga kehe. Fiemaʻu ke tau hakule, ke tau ʻilo ʻa Sihova Satai, ko ia hotau ʻOtua. Taimi naʻe kei toka ai ʻa e faʻē fita ko eni ʻi falemahaki, naʻa ne malanga ʻaki e kosipeli, ka naʻa ne hakule. Naʻa ne hakule ʻa Sihova Satai, ʻo ne ʻilo, naʻa ne tuhu, ʻo ne ʻilo ai ʻa Sihova Satai. Ko e hā e meʻa ne hoko? Naʻa ne foaki hono laumālie. Ko u tuku hake hoku laumālie. Talamai ʻe he punake ʻe taha, ʻe ke tau hakule muʻa. Hakule, hakule. ʻA e hā? ʻA e ivi ʻo e tohi. Ko e tohi ko ē, ko ia ʻoku fiemaʻu ke hakule. Te tau maʻu ai ʻa e mālohi. Fakafetaʻi ange ia hotau loto mo hotau laumālie. ʻOku fieinu ki he ʻAfiona ʻa hoku laumālie. Vakai, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ʻoku tau tangi ki ai. Fiemaʻu ia ke tau tangi ki ai. Fieinu hotau laumālie. Ki he hā? Ki he ʻAfiona. ʻOku vaivai he holi ʻa hoku kakano ni ʻi he fonua mōmoa mo fieinu ʻi he honge vai. Ko e toafa. Pea mo meaʻi pē toafa ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe moʻui ai. Ko e taimi ia naʻe nofo toafa ai ʻa e pēteliake ʻi he toafa ko ē ʻi Siuta. Pea naʻa ne tangi ai kia Sihova, ʻoku fieinu. Kaungā fononga, fakafetaʻi. Kau maʻu ha koloa folofola. Kuo pehē, kuo vaivai ke holi ko hoku kakano ni. ʻI he fonua Moamoa ʻoku ou ʻafio ni, ʻi he Hongevai, kuo pehē ʻeku fakasio ki he fale tapu na. Fiemaʻu ke tau fakasio, fakasio, fakasio ʻa e fale tapu na. Telia naʻa kuo ʻi ai ha ngaahi fale hala kuo tau fakasio ʻe tautolu. Fiemaʻu e fale tapu, Sihova Satai. He ko e fale te tau maʻu ai e nonga ia. Fale ia e fiemālie. Fakasio e fale tapu. Kaungā fononga. He ko e fale ia ne fakasio he faʻē fita ko ē. Ke mātā ʻa e ivi pea mo e kolōlia. Ko e kolōlia ko ē ʻoʻona, fiemaʻu ia ke mamataʻi. Pea mo e ivi, ko e ivi ko ia, ko ia ʻoku fai ki ai ʻetau lotu. Kole e ivi ko ia ke faʻo ʻaki. Ke tau maʻu ai ha mālohi, kae lava ke tau matuʻuaki ʻa e ngaahi faingataʻa ʻi he fononga ʻoku tau fai. ʻOku mahuʻinga ange hoʻo ʻofa ʻi heʻeku moʻui. Vakai ange. Mahuʻinga ange hoʻo ʻofa ʻi heʻeku moʻui. He ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ko ia ʻoku ne hanga ai ʻo ʻomai, ʻoku ne kei toloi ai hotau ngaahi ʻaho. ʻOku ne tufa mai ʻo ke ʻinasi ai. Kaungā fononga. Pea u lave ai. Pehē ʻeku fakafetaʻi lolotonga ʻeku moʻui. Tā ko ʻetau meʻa ē ʻoku fai, ko e fakafetaʻi. Lolotonga ʻetau maʻu e faingamālie moʻui, ko e fakafetaʻi ko ʻetau meʻa ia ʻe maʻu. Hangē pē ia haʻatau manatu melie ki he hā, ki hotau ʻOtua. He ko ʻetau fononga ko eni ʻe ngata ia. Neongo ʻetau talavou he hala fononga, ʻi ai e ʻaho ʻe ngata ai. Fakafetaʻi kia Sihova. Ko ia ai ʻe fakamālō ki he ʻAfiona ʻa hoku ngutu ni. Pehē ʻeku fakafetaʻi ʻi he hua ʻaki ho huafa ke u hiki hoku nima. Taimi te u hua ʻaki e huafa Sihova, ʻe hiki e nima pea mahino ko e tuku kolōlia, ko e haleluia. Pea ke tatalo ai ki hoto Tuʻi, ko e Tuʻi Langilangi. Ko hoku laumālie ʻe topono, hangē kuo kai meʻa ngako. Vakai, ʻe topono hotau laumālie, hangē kuo tau kai meʻa ngako. Mou ʻosi meaʻi kotoa pē. Taimi ʻoku tau maʻu ai meʻa ngako kuo tafe ia. Tatau tofu pē ia mo e talanoa ʻa e kosipeli, ʻa e fatu Saame he ʻaho ni. Ka u ka manatu kiate koe ʻi hoku mohenga, kuo ʻosi pō, pea mo ʻeku fakalaulauloto ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi kia Sihova, ʻomai ke tau manatu. Taimi ʻoku tau tatoka ai ke tau mālōlō mohe, ka tau ka manatu kia Sihova. ʻE ʻosi, ʻe ua muʻa pē e ʻaho, he tau kei fakalaulauloto ki he ʻofa kuo ne fai mai maʻatautolu. Telia naʻa ʻoku tau fakalaulauloto ki ha meʻa ʻauha ʻo e fononga ko eni. Fiemaʻu ke tau fakalaulauloto ki hotau ʻOtua. He ko ia ʻoku ne kei taki kitautolu. Ko ia ʻoku ne fai mai hotau fakamalumalu. He kuo ke hoko ko hoku tokoni kiate au, pea te u mavava ʻi he malu ho kapakau. Tā ko e kapakau ʻo Sihova Satai, ko ia te tau malu ai. Hangē ia ha motuʻa moa ʻoku ne hanga ʻo tātānaki ʻa hono fanga ʻuhiki, ʻo mono mai ki he ongo kapakau ke māfana, pea maluʻi mei he faingataʻa. Tā ko ia te tau hao ai, kapakau, he ko e māfana. Pea ʻikai ke ngata ai ko e ivi, ʻikai ke ngata ai melino, ʻikai ke ngata ai fiefia. Ko e fakafetaʻiʻanga ia hotau loto mo hotau laumālie ʻi he efiafi fakakoloa. Ka tau aʻu mai ki he veesi fakaʻosi, ko hoku laumālie kuo molomolo muivaʻe. Fiemaʻu hotau laumālie ke molomolo muivaʻe ki he ʻOtua ko hotau Tuʻi. Ka tau falala, pea tau tui ki he ʻAfiona. Kuo pau ke molomolo pē hotau laumālie ʻi he muivaʻe. Ko e fakafetaʻiʻanga ʻa hotau loto, pea mo hotau laumālie ʻi he ʻaho fakakoloa ko ē. Ko e konga ua ʻeku kiʻi fakafetaʻi, te u kiʻi talanoa atu pē ʻi he faʻehefita ko ē. Ko e taʻu eni ʻe 23 ʻeku fononga mai pea mo e faʻehefita ko ē. Pea ko e faʻē ko ē ʻoku tatau pē ia. Tatau pē ʻene ʻofa ʻana ʻi he fāmili ko ē hono husepāniti, kae ʻumaʻā siʻono fāmili. ʻIkai ke toe kehekehe ia. Pea ko e faʻē ʻofa e faʻē. Ko e faʻē fakatōkilalo. Fakangalongataʻa ʻaupito e faʻē ko ē. ʻI he taimi ni faʻa fai ai ʻemau fanga kiʻi kātoanga pē ʻi he siasi he Pisipa. Ko Manuʻala ʻi Vailahi pē, ko ia pē ʻoku ʻuluaki tuʻu ki ʻolunga. Pea fielau pē he nai ʻaho hono kuonga fakatulou atu. Pea ko e toenga ko ē finemātuʻa ko ē siasi, tā ko ē ʻe tuʻu, kae fai sitapaki ʻo e vaʻe kei taʻutu pē. Ko e ʻatunga ia ʻe hala. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kuonga. Mahalo ko e ako taʻalunga naʻe fai ʻaki e talatalaʻāmoa. Manuʻala ʻi Vailahi Vaka. Heʻikai ngalo. Pea kuo mau ʻosi lave ʻa e feituʻu ʻoku kei ʻi ai. ʻE talanoa ki ai e himi ʻanai. ʻE ʻi ai ha fakataha ʻe fai. Kuo ʻosi ʻi ai ʻa e faʻē ia ko ia. Tokola. Ko e fakaʻosi ʻeku foʻi fakahohaʻa, kuo ngalo e kiʻi meʻa ko ē. Naʻa ku hanga ʻo fakatotoloʻi mai ʻa e ʻaho ne laumālie, fononga laumālie ai ʻa e faʻē ko eni ʻi māmani. ʻA ia naʻe fononga ia ʻi hono taʻu 72. Pea naʻa ku liliu ia ke fakafoʻi ʻaho. Ne feʻunga ia mo e foʻi ʻaho ʻe 26,280. Fakafetaʻi. Mālō ki he ʻOtua lahi. ʻOmi ʻaho lahi maʻau ke ke fononga ai ʻi māmani. Toka ai he nonga. Pea mo e fiemālie. Muʻomuʻa atu. Ka mau feinga atu. ʻAmusia ko e Manuʻala ʻi Vailahi Vaka. ʻA e feituʻu te ke fononga ki ai ʻa hono hala ko e koula, pea mo maama ʻataʻatā. Ka mau feinga atu. ʻĒmeni. Ko e himi te tau toe hiva ai, ko hono 520 e himi. Mou meʻa pē ʻi lalo. Ko e himi ko eni, ʻoku pehē mai, te ta ʻi ai. 520, ʻi ai ha hū ʻi ha matapā. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Faifai ʻo aʻu he mālōlōʻanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Hui mahafu ʻo tuku ʻa e tau, nofo ʻo fakafeʻao he hau, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. ha taha ʻe fai, te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. Ko e kau helo ʻo ʻAtonai, te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. Fai ai ʻa e sivi ʻe tau lelei. Anga kotoa e ngāue heni. Toki fai ange ʻa e fakapaleʻi, te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. ʻA eni kakai ne nau tuʻu ʻi tuʻa, te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. Tala mei loto ke ʻalu muʻa, te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. Kuo tāpuni ʻa e matapā, kuo kamata ʻa e kātoanga, ko e tōmui heʻikai lava. Te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. Veesi fakaʻosi, ʻe ʻi ai ʻi langi ha fuʻu kakanga, te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. Fai ki Vaiola honau fafanga, te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. ʻOi, ʻa e monū ne nau tofanga, fakafetaʻi kia Sihova. Tauhi e Lami ʻo taʻengata, holo ai honau loʻimata, te ke ʻi ai, pea te u ʻi ai. Ko ʻemau lotu pē ia ʻi ho huafa ikuna pē taha, Sīsū Kalaisi, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u fakamalumalu atu pē he talaʻofa kuo ʻosi aofaki mei he taumuʻa ngāue he pō ni. Kae ʻatā ke u talanoa atu he kaveinga ʻoku tau ʻi heni he pō ni. Ko e pō ni ko e talanoa manatu melie, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? ʻOku ou fakatokangaʻi e anga e polokalama ko ia ʻo fekauʻaki mo e pekia ʻoku tataki ia mei langi. ʻOku fakatokangaʻi he uike ʻoku tau situʻa mei ai ko e uike lotu fakafetaʻi mo e fakamālō. Pea naʻe hoko ko e koto tāpuaki, he naʻe ʻofiʻofi ia ʻe he nāunau ʻo Sihova. Pea naʻe hanga mai e loto lahi, loto ikuna ʻetau siofia e pekia, mo e hala fononga naʻa ne meʻa mai ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻio, ko e tokotaha ia naʻe pau mei langi. Pea ko e pō ni ne u haʻu ʻo fakamālō ki he ʻOtua he kau atu he polokalama efiafi ni, pea ʻoku ou lau ia ko e tāpuaki, pea u lau monūʻia ai. Hangē ko e tala fakatapu ʻosi fai he tangataʻeiki faifekau ne kamata ʻetau ngāue pō ni, pea ne fakahoko mai kiate au, ko e pō ni, ko e pō ia manatu melie. ʻOsi e lotu ia ʻaneafi mo e fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke hoko lotu eni mo punou mai ke fai ha lotu. Ko e ʻaho ni ke tau ʻasi hake ki ʻolunga ko e hā, ke tau manatuʻi e melie naʻe tafe mai mei he faʻē ko ē, he ko e melie ko ē, ko ʻene melie. Ko e manatuʻi e melie naʻe maʻu mei he faʻē ni, pea ko ʻetau haʻu, he ʻetau haʻu mo e fai manatu ia, mo ʻetau kato melie ko ia, ke talanoa atu kia koe, talanoa mai kiate au, ko e hā e poloʻuto naʻa ke maʻu, ko ia ʻoku tau haʻu ai efiafi ni. Ko e fai pē efiafi ni ke u hanga vahevahe nounou pē, ʻi he faingamālie, pea ko ʻetau pō malanga eni, ko ʻetau manatu melie, ko e malanga ʻe toki fai ia ʻapongipongi. Tau fakaʻamu pē ke ʻai haʻatau kiʻi pasipasi tautolu kia Sīsū. Koeʻuhi ko e faingamālie ko eni ʻi he efiafi ni pea ʻoku ou salute mo fakaʻapaʻapa ʻi he pekia kae ʻumaʻā e houʻeiki kotoa pē mo moutolu mou meʻa mai efiafi ni. Ko e manatu melie ʻoku anga peheni ia. ʻOku toʻo ia mei he Kosipeli ʻa Sīsū naʻe fai ʻe Mātiu, vahe 11 veesi 12, ʻoku pehē hono fakalea. Pea talu mei he ʻaho ʻo Sione ko e Papitaiso ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku fai mālohi ki he puleʻanga langi, pea ʻoku hamuia ʻe he nima ʻo e kau mālohi, pea ʻoku lavaʻi ʻe he nima ʻo e kau mālohi. ʻOku ou fakaʻamu ke vahevahe mo kitautolu ʻeku manatu melie ʻoku peheni hono fakamatalaʻi. ʻAho ne u fanongo ai ʻoku fokoutua ʻa e faʻē ko eni. Ko e pē kau mai ke lea mai ʻofua, tapu mo toe houʻeiki. ʻA e meʻa ko ē ʻoku ou ʻiloʻi, meʻa ko ē ʻoku mahino kiate au he manatu melie. Talu e fanongo ki he ʻaho ko ē naʻe fokoutua ai ʻa ʻAla. Pea ʻaho pē ko ē naʻa ku fanongo ai ki ai, naʻe hokaʻi ʻe he ʻEiki ki hoku loto, pea naʻa ne fufū ʻi hoku loto e folofola ko eni. Ko e Sione Papitaiso, aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku tuʻu fakatoʻa ʻa e puleʻanga langi, pea ʻoku hamuia ʻe he nima ʻo e kau toʻa. Pea u fakakaukau ki he meʻa ko eni, ʻo fekauʻaki mo e meʻa naʻa ku vakai ai ke faʻa lava atu ki Saione, Hepisipa, ʻo vakai ki he faʻē ko eni. Vakai ki he faʻē ko eni, taimi naʻa ku sēvesi, fai ʻenau houalotu, fakamolemole. Naʻa ku fakatokangaʻi ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tāʻolunga, ʻoku tāʻolungaʻi he fefine ni. Pea ʻoku tāʻolunga mālie, pea ʻoku molū hono nima ke fola haka. Pea ʻoku ʻikai ke akoʻi ʻe Taniela. ʻIkai ke akoʻi ʻe Hepisipa. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u toʻo hangatonu mei he folofola naʻa ku lau maʻatautolu. Pea u fakaʻamu ke ʻomai maʻatautolu e fefine moʻoni ko ia. ʻIkai ngata ai, ko ʻenau taimi ʻo e fakafetaʻi, ʻoku kalanga ʻe he faʻē ko eni e kotoa ʻene moʻui. Haleluia, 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 fakafetaʻi. Ko ʻeku manatu melie ia ki he faʻē ni. Naʻe ʻikai ke manatu melie ia ke faʻa ʻalu hono ʻapi ʻo penipeni mei ai. ʻIkai. Koeʻuhi kapau ko ia ē te u haʻu au ʻo malanga penipeni, ʻo vahevahe penipeni. Naʻe ʻikai ke manatu melie ia ko ʻeku sio ke ne heka hake he meʻalele pea mo hono husepāniti. Ko ʻeku manatu melie he taimi naʻa ku ʻalu ai ki Saione, pea u ako e moʻoni ko eni, ko e faʻē. ʻA e mālie ʻene meʻe ʻo ne haka kia Sihova. ʻIkai ngata ai, ko e faʻē naʻe fonu ʻene hōfangahau ʻi he fakafetaʻi mo e fakamālō. Kāinga, ko e foki mai ki he kiʻi veesi naʻe ʻomai he kiʻi ʻaho, naʻe fokoutua ai ʻa ʻAla, pehē hono fakalea he veesi 12 tohi Mātiu vahe 11, talu mei he ʻaho ʻo Sione ko e Papitaiso. ʻO aʻu ki he ʻaho ni, ʻaho fiha eni? ʻAho 28 eni, mena fiha, three. Taʻu fē, 2022. Mahino atu. Aʻu ki he ʻaho ni, sio ki heʻetau monūʻia, ke tau ako mei Sione Papitaiso, he ʻoku talamai ʻe Sīsū, he vahe ko ia, veesi 10, he ko Sione ko e Papitaiso, naʻe fekau mei he ʻOtua. Naʻe fekau mei he ʻOtua. Naʻe hoko mai ʻa Sione he foʻi moʻoni ko eni, ke hoko ko e fakamelomelo ʻo Sīsū. Ko e manatu ia ko ē ki he folofola pea pehē ʻe kau fakataha, ʻe kau fēfē ia ki he manatu melie kia Sisitā ʻAla. Fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua he ʻaho ko eni. Tā ko e meʻa naʻe hoko ai ʻa Sione, ha tapa meʻa ʻoku ʻi ai ʻa Sione, naʻe hoko ko e fakamelomelo, ke hoʻata atu ai ʻa e tokotaha ʻoku peesi ai ko Sīsū. Kāinga, ko e melieʻanga ia e moʻui ʻa Sione ko e Papitaiso, he naʻe fekauʻi mei he ʻOtua ke hoko ko e fakamelomelo, koeʻuhi ke hā, ke hāsino atu kiate ia ʻa Sīsū. Ka lea Sīsū, ka tangi Sīsū, ka ngāue Sīsū, hā pē ha meʻa, feilaulau heʻene malangaʻi e kakai. Pea ne talange ʻe Sione ko e Papitaiso e moʻoni ko ē. ʻOku ou haʻu ke malangaʻi kimoutolu ki he fakatomala. Ka ko e tokotaha ʻoku mui atu meiate au, ʻoku ʻikai ke taau maʻu ke toʻo hono topuvaʻe, ke ne papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e afi pea mo e vai. ʻI he Laumālie ʻo e ʻOtua. Laumālie pea mo e afi. Kāinga, fakafetaʻi, fakamālō, ka hoko mai e lea fakalotolahi ko ia, pe ko e manatu melie kia Sisitā ʻAla he efiafi ko eni. Ko e toʻa pē te ne kapa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko e toʻa ko ia naʻe fekauʻi mei langi. Ko Sione ko e Papitaiso ko e fekauʻi. Ne hoko mai ʻa Sione ʻo fai fatongia, haʻu ai ke tuʻusi hono ʻulu he fakatapu, he taimi naʻe fai ai e kātoanga birthday ʻa e tuʻi. Pea ʻikai ngata pē, pea hoko atu e tala kia Sīsū, ko Sione kuo ʻosi tuʻusi hono ʻulu he fakatapu he efiafi ko eni. Talamai ʻe Sīsū he folofola ni, vahe 11 veesi 12. Talu mei he ʻaho ʻo Sione ko e Papitaiso, ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku fai mālohi e puleʻanga ʻo e langi, pea ʻoku hamusi ʻene maʻu mālohi. Ko ʻetau manatu melie ki he kakai ko ia. Fakakaukau leva ki ha fetaulaki mai ʻeku manatu, ʻeku mai folofola ʻe mai ki hoku loto, pea mo ʻAla he pō ni. Ko ʻeku manatu melie kia ʻAla, ʻoku ou fanongo he talanoa ko ē he ʻosi ʻetau uike lotu, ko e ʻaho naʻe fuofua, ko e taimi naʻe fuofua fanongo mai ki ai. Naʻe pehē ʻe Faifekau Taniela Vaka. Naʻa ku fakaʻamu pē ke maʻu haku hoa ʻofaʻanga he fononga ʻaho ni. Fakamatala, fakamatala. ʻO hanga ʻo tānaki fakaikiiki mai e meʻa ko ia, ʻomai ke fetaulaki pea mo Sione Papitaiso. Pea ʻosi ko ia pea pehē ʻe he faifekau, naʻe ʻikai ke u ʻalu au ki ʻAmelika pe ko fē feituʻu ke kumi ai haku hoa. Pea naʻe ʻikai ke sio au ki ha māʻolunga pe ko ha māʻulalo. Naʻe ʻikai ke sio au ki ha fānau ʻa ha faifekau. Naʻe ʻikai ke sio au ko e ʻuhi ha fua tokotaha mo e tokotaha ʻoku manumanumelie ʻenau vakai mai. Pea pehē ʻe he faifekau, naʻa ku kole ki he ʻOtua ha tokotaha fakaʻofoʻofa. Ka ʻoku manatu fetaulaki pea mo ia. Naʻa ku kole ki he ʻOtua ha tokotaha fakaʻofoʻofa. ʻIo, pea fielau, he ko ʻAla ko e fekau ia mei he ʻOtua koeʻuhi ko e taimi lotu ke ne pani he ʻaho ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ku kole ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke haʻu ʻa ʻAla ia mei ʻOʻua koeʻuhi ko ʻeku kole ki ʻOʻua. Naʻe ʻikai ke haʻu ia mei fē ko ʻeku kole ki fē. Naʻe haʻu ʻa ʻAla ia heʻeku kole, Sihova, mai ha tokotaha hoihoifua, talavou mo fakaʻofoʻofa. ʻOku ke maʻu he kole ki he ʻOtua ke mai ha hoa fakaʻofoʻofa. Ka ke kole ki he ʻosi ʻo pea ʻau feilaulau ʻosi pē mali. ʻOku ke talaange ko e hā e meʻa kuo hoko, kuo tuku ia he motuʻa. Ka ko e kole naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni, naʻe kole ia ki he ʻOtua, ʻE ʻOtua, foaki mai haku hoa fakaʻofoʻofa. Pea ko e fekau ʻe he ʻOtua ʻa ʻAla ke hoko ko e uaifi ʻo e husepāniti. Ko ʻeku manatu melie ke fetaulaki e folofola naʻe ʻomai maʻaku. Mai e lea tokotaha ko eni. Feilaulau ne haʻu ʻo tākaua mo ne tāmaiki he ʻaho fononga kotoa pē, pea moʻoni tokotaha naʻa ne lea mai ki he ope ʻanepō, haʻu ia ko e fāmili ko ʻenau volume ʻoku tētētē. Ka ko e haʻu ia he nōmolo lelei pē. Koeʻuhi ko e hā? He ko e fekau ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni? Ko ʻeku manatu melie ia. Ke tokotaha meʻa naʻe haʻu ai he volume ko ē, naʻe hanga ʻe he faifekau ʻo kiʻi ke holo ki lalo, pe hā, ʻikai, no, no. Ko e fai e meʻa ko ia, he naʻe fekau ʻe he ʻOtua ko e foʻi ʻāngelo fakaʻofoʻofa ke ʻomai maʻa Taniela. He naʻe kole ʻe Taniela kia Sihova. Ko e manatu melie ko e fielau pē ʻa e molū ʻene folahaka. He ʻoku hanga fakataha mo e kau ʻāngelo ke fakalāngilangiʻia Sihova. Fielau pē kaina fakafetaʻi, ka ke ngungu tapu pē. Koeʻuhi ko e hā? He ko e fekau ʻa Sihova ko e fakamolemole. Pea ko ʻetau manatu melie he ʻaho ko eni. Fakamolemole ko e tui pē ʻoku kiʻi lōloa atu e fakamatala he efiafi ko eni, ka ko e toki haʻu ia fetaulaki ha meʻa naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki e folofola ki ai ki hoku loto. Talu mei he ʻaho ʻo Sione ko e Papitaiso ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku fai mālohi ki he puleʻanga ʻo e langi pea ʻoku hamusi he nima ʻo e kau mālohi. Ka te u pehē, toʻa koe ala. Ko e toʻa koe. Koeʻuhi ko e hā? He naʻe peesi ʻene ngāue ʻi hai? ʻI he ʻOtua naʻa ne fekauʻi mai ia kia Taniela. Meʻa kotoa pē naʻa ne fai naʻe peesi he ʻOtua. Ke moʻoni e lea ʻa Saame maʻatautolu, ko e meʻa ʻi he ʻOtua ʻoku tau fai mālohi ai. He ko ia tokotaha pē ne moloki hotau ngaahi fili ki lalo. Kāinga, melie e moʻui ʻa ʻAlā ke tau sio ki he fōtunga. Malemale ʻi he fōtunga. Naʻe ʻikai ko e ngāue ko e hā hano akoʻi ʻene tupu hake he fāmili mo e kāinga, no way. Naʻe melie ia he ko e fekau ʻa Sihova ke ala ke ne haʻu. ʻAho ni ʻoku ou fanongo ki he talanoa pe tali e fānau ʻenau ʻofa, manatu melie kia ʻAlā, fakafetaʻi. ʻOku moʻoni e lea ʻa Tonga, holo pē misi ki hoʻo maama. ʻIo, ko ia ia. Holo misi ki hoʻo maama. Kamata atu haʻu mo e fua. Kamata atu haʻu mo e fua. Kamata atu haʻu mo e fua. Ko e lea Tonga ia ʻoku tau ngāueʻaki. Pea pehē ʻe ia faʻē fita ko eni. Ko e toʻa ko e tokotaha ʻoku hā, ʻoku ne ʻilo hono ʻuʻi ʻo lunga. Fekauʻi mai ʻOtua ʻa ʻAlā ke hoko ko e uaifi ki he husepāniti, ko e faʻē ki he fānau, ko e kui ki he fanga mokopuna, ko e faʻē ki he siasi, ko e faʻē ki he kāinga, ko e star ia ke hoko ai ko e fakamelomelo ʻa e ʻOtua ki he māmani ko eni. Ha meʻa ʻoku tau ongoʻi pea tau tangi ai, ʻikai ke lava ke tuku ʻetau tangi ko ʻetau ʻofa kiate ia. He koeʻuhi ko e hā? He ko e fetuʻu ia naʻe ʻomai mei he ʻOtua. Ne fai e meʻa ko ia pea ko ʻene maleʻei kotoa pē ʻo Kalaisi. Ko e fefine fōtunga malimali. Ē? Pea ʻoku pehē, naʻe tonu e fili ʻa Taniela, ka naʻe ʻikai tonu ia. Naʻe tonu ʻene kole. He naʻe kole hangatonu ki he ʻOtua. Haleluia! Haleluia! Naʻe tonu e kole. Naʻe kole ki he tokotaha ʻoku pule ki he malimali. Kole ki he tokotaha ʻoku pule ki he angalelei. Kole ki he tokotaha ʻoku fua ki he ʻofa mo e kātaki. Tamai Kalētia vahe 5, ko e fua ʻa e Laumālie. Faʻo ia ʻAlā. Haleluia! Pea ko e pō ni ia. Ko e anga ia ʻeku manatu melie kia ʻAlā. Kāinga, fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku fiefia, he melie hoku loto. ʻOku ʻikai ke fakamāsimaʻi ke melie, ʻo fakasukaʻi. ʻI he hā? From the Bible. ʻI he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa pē ia. Fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻOtua, ko ia pē kiʻi vahevahe kuo fai he efiafi ni. Fakaʻapaʻapa pē ki he tangataʻeiki faifekau, kapau ko e lea maheu he efiafi ni, ka ko e manatu melie ia. Talamai ʻaho naʻe tuʻusi ai e ʻulu ʻo Sione ko e Papitaiso, pea toki tō e lea ʻa e ʻEiki naʻa ne fekauʻi ʻa Sione. Talu mei he ʻaho ʻo Sione ko e Papitaiso ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku tuʻu fakamālohi e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea hamu ia he nima ʻo e kau mālohi. Ko ʻAlā he ʻaho ni kuo ne tatala mai. Talu e tau lelei, lava e fakapuepue ngataʻi ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni pea ʻikai ko e meʻa ʻoku pukepuke ʻene tui. Fakamālō, melie ʻetau haʻu manatu ʻia ʻAlā. ʻOfa ke melie tolonga. Tolonga ʻene melie ʻetau loto, ʻetau manatu kia ʻAlā. Ke ʻoua naʻa mai suka Siaina ke fakasuka atu ke melie, he ʻosi pē pea mahi. ʻOmai e folofola ʻa e ʻOtua ke fakamelie atu ʻetau loto. He ko e meʻa naʻe melie ai e moʻui ʻa e faʻē ko eni, he naʻe folofola ʻa e ʻOtua ʻalu kia Taniela. Hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga, hoko e tāpuaki, hoko e sīpinga ki he fānau, fāmili, siasi, tokotaha sola ko e ʻuluaki he pō ni. Fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻOtua he efiafi ni. Ko e tangataʻeiki ia kiʻi vahevahe nounou he efiafi ni. ʻAlā, ʻoku ou salute atu ʻi he huafa ʻo Sīsū. Ko e toʻa ia. Ne ikuna e tau lelei kuo fai. ʻOku fakamālō mo e ua. Ko e ngāue he naʻe kamata mo e ʻOtua. Pea fakaʻosi he ʻOtua ʻene polokalama ngāue. He naʻe hoko mai ko e tau fakalaumālie. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō atu. Mou kātaki au, fakamolemoleʻi au ʻi he ngaahi lea kuo ngāueʻaki. Ka ko ʻeku haʻu ko e melie, sweet, sweet, sweet loto. He manatu ʻia ʻAlā. ʻI fē, manatu pē ʻi Saione. ʻIkai ke manatu ʻia Fituke, manatu ʻi Saione, ko e fefine tāʻolunga, faiva he meʻa kehekehe, ke fakahā ʻene meʻa ki he ʻOtua, ʻi he ngaahi taimi fefine naʻe hā, kalanga ke ʻosiʻosinga mālie. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, he talamai ʻe Kingi Tēvita ʻi Saame. ʻOku ʻikai ha potu ke toe fai meʻa fakamālō. Ko e ʻaho pē, ko e feituʻu pē. Feituʻu pē ke fai ai e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻAla, ʻikai ke ongo atu ʻemau lea ʻamautolu. He ko e muna pē ʻoku mau fai. ʻOku ke feituʻu ko ē ʻoku kehe atu hono fiefia. Hiki mei he feituʻu fakataimi ki he feituʻu taʻengata e nofo. Ko e himi te u fakaʻosi ʻaki, ko e 540 e himi. Fakaʻamu pē ke vahevahe maʻatautolu fakaʻosi e himi ko ia. ʻOku pehē ko e lavaʻi ʻe he kau toʻa e ngāue. Ko e toʻa ē. ʻIkai ko e toʻa ʻoku talamai he folofola ʻa e tohi ʻa Paula, ʻe fai kau ʻEfesō, he ʻikai ko ʻetau tau fakatoa mo e toto mo e kakano. No. Ko ʻetau tau fakalaumālie ʻoku fai pē ko e toʻa ē. Tau fakalaumālie, he naʻe fekau ki he laumālie, ke hoko mai ki he tangata ke na ngāue fakalaumālie, ko e toʻa ē. He moʻoni pē lea naʻe fai kia Sākalaia, kia Selupēpeli, tohi Sākalaia. He ʻikai ha ivi ʻo e tangata pe ko e mālohi ʻo e kau tau, ʻoku pehē ʻe Sihova ʻi heʻeku laumālie pē taha. ʻOku ne ʻomai e toʻa mo e ikuna kia ʻAla. Ke hā, ke peisi ʻene ngāue tokotaha naʻa ne fekauʻi mai ia. ʻI hā, ʻi he ʻOtua. Kamata mo e ʻOtua, ngāue mo e ʻOtua, fakaʻosi e ʻOtua, iku ki fē, hēvani moʻui taʻengata. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Faʻē Fita. Kau kiʻi tānaki siʻi mai ha meʻa. Ko au tokotaha ʻoku ou kau. ʻIkai ke ʻilo e fānau tolotolo atu kia ʻAla. ʻO kole. ʻIkai ke lau e kau leka, ko e peni, peni. Fakamolemole pē, siʻi fāmili, ko e peni, peni. Ko e ʻalu pē ʻo tala mai he faʻē ko eni. Sione, ka he meʻa ke ʻasi ai. He toe ʻaki ko eni hoʻo kato. Mahe veni, pehē mai ʻAla mālō, pehē taʻe maʻu ko e polisi ʻo lele maha. Ui ʻa e kiʻi tamasiʻi ko Tēvita. Tēvita, toʻo mai kiʻi kato. Huaʻi e kiʻi kato he tēpile ʻi Manofa. Lau e koini ko e seni Tonga, tuku ki hē, seni Fisi tuku ki hē. Lau mai pē seni Nuʻusila. He ʻoku ʻikai ke ʻutu ʻaki Nuʻusila ia seni Tonga. ʻOsi ko ia maʻu, ʻuluaki ʻaho naʻa ku ʻalu ki ai ko e tola ʻe 17. Tola ʻe 17. Talamai ʻe ʻAla, ʻikai muʻa ke ke tangi he tangataʻeiki. ʻE maʻu ai ha kiʻi seni lahi kai. Naʻe ʻikai ke haʻu kia Taniela. Naʻe haʻu kia koe ko e fekau ʻa e ʻOtua ko e ke lelei ke ʻofa ia. ʻOmai ke tola 17 ke u ʻalu ʻo ʻutu veni ko ulo mai māmā. ʻOku kei tuʻu. ʻUtu veni. Pea u aʻu ki homau ʻapi, tuku fakatonga ia ki he veni ʻoku vaeua pē ia. Ko e hā ia ka ko ē. Naʻe huaʻi ʻene kiʻi kato. Hono ua. Tau laka ʻe taha. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi meʻatokoni ʻi hoku fale, mo e kiʻi fānau. Talamai ʻe ʻAla, hā e meʻa ke ʻasi mai ai, ʻilo fē ʻAla ʻasi pē ko e penipeni. ʻO talamai ʻe ʻAla, ko e kiʻi foʻi manioki ʻaki. Tuku mai mo e kiʻi fānau ʻi he ʻaho ni. Talamai ʻe ʻAla, naʻe ʻikai ha mo ha kato, ʻo talamai, puha pē ʻi fē. ʻIa naʻe ʻikai ha puha, ke faʻo puha. ʻAlu ʻo toʻo mai paho, toʻo mai puha. Hangē ʻo lahi, ko e foʻi siteisi ko eni. ʻAlu ʻa ʻAla sio ki heʻenau kiʻi ʻaisi, ko e meʻa fakafana ʻoku faʻo ai. Ka ne hakule atu e maʻu meʻa foʻou, meʻakai foʻou naʻe ʻomai pē ʻi Tonga. Talamai ʻe ʻAla faʻo ke ʻosi. Pea ke fakavavevave atu ke ʻalu ki ho fāmili. Naʻe ʻikai ʻuhinga ia ke u hola naʻe fai ka haʻu ha kai. Ko e ʻuhinga ke u fakavavevave atu he ʻoku haʻu ko e tali fiekaia. Pea u ʻalu mo e foʻi meʻakai ko ia. Ko e faʻē naʻe ʻikai ke sītuʻa ia meʻa ka. Talamai homau ʻapi, naʻa ke ʻalu ʻo kole meʻakai ʻi fē? ʻO talaange tali totonu pē. Naʻa ku ʻalu ʻo kole meʻakai ki he fefine naʻe fekau ki langi. Ko e ʻuhinga ia e tali. Naʻa ku ʻalu ʻo kole meʻakai ki he faʻē naʻe fekau mei langi. He naʻe kole ʻa e fefine ni ʻi he tokotaha ʻi langi. Pea faingofua ange ʻetau ʻalu ki he kakai ko ē naʻe fekau mei langi. He tau ʻalu ki he kakai ko ē naʻe fekau mei māmani. He ko ʻene ʻio mai mo e matalelei mai he, ke talitali ʻetau ʻalu atu pea sītuʻa pea mo ʻene lau ko ē ʻa e finemotuʻa Fuaʻamotu. Ko ʻete aʻu ki taha totuʻa ke mamaumau. Kātaki pē ko ʻeku lea pē ko e fonua ko ē, ko ʻeku lele mai he vai ko Latai, fuʻu fakafiofio meʻa. Pea ko e hostea. Pea ko ia he efiafi ni, ko e kiʻi manatu ia ʻoku ou fai kia ʻAla. Taimi ʻe faingataʻa, malimali pē ʻa ʻAla. Taimi ʻe ʻalu ki lotu, ʻoku malimali pē. He ko e ʻata ʻo e moʻui, ko e fekau mei he ʻOtua. ʻAlu ʻAla ki heʻeku tamaioʻeiki, naʻe ui mo tali mai kiate au hano hoa ʻofaʻanga ke taha ka mo ua mo ia ʻi he ngāue. 540. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. Hao atu ki langi, ʻe fēfē ʻenau nofo. Ke fakaʻosi pē he veesi ko eni. Naʻa mou ikuna ʻi he hā, pea nau tali mai ʻi he taʻataʻa ʻo e tafea ko e ivi ʻo e Lami. Fakaʻosi pē. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu naʻe aofaki ʻaki ʻa ʻetau feohi he efiafi ni. ʻA ia ʻatā pē pea moʻoku e kiʻi faingamālie ke u hoko atu ki he manatu melie ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he taha ʻo kotoa pē, mei he fānau ki he fānau, pea mo e kāinga hono kotoa. ʻOku ou laveʻi te tau manatuʻi ʻa ʻAla pea mei he ngaahi uike kehekehe. Ka ʻi he ʻaho ni, ko hoʻo tokoto ko ena, ka ko hai te ne hanga ʻo taukapoʻi au. Taʻu ʻaki ʻene nima e uike ni. Hono ʻomai au ki Nuʻusila ni e fefine ko eni. Ma nofo pē fale taha. Foaki mai ʻe ia e peito kia au. Ko e kiʻi faingamālie kotoa pē ʻoku ne maʻu. ʻOsi homau ʻapi ʻalu ki he ngaahi feituʻu kehekehe, tolotolo ange fai mai puti. Ko e taimi ko ē fai mai puti, ma pōtalanoa. ʻI ai e ngaahi talanoa he puti ko ia ʻoku teʻeki ai ke u toe talanoa ʻe au ki ha taha ʻo aʻu ki hoku mali. Ko e ngaahi talanoa naʻa ku ʻilo ko e ʻOtua pē ke tala ki ai. ʻOku lahi e ngaahi manatu ia te u manatu ai ki he fefine ko eni. Ka u ka talanoa ki he ʻofa tulimui, ʻo ʻita faupula ia ia. ʻOsi fakafisifisi mai mo Tēvita ia. ʻOsi ʻilo pē au ʻi he ʻaho ʻosi e kātaki ʻa Taniela. Ko e fefine ko ē. ʻOku ou ʻilo ko e ʻuhinga ʻoku ou tuʻu ai heni. Naʻe nofo pē ʻo ʻofa ange kia au. Lahi e taimi ia mau fakafetōʻaki. Kehekehe fakakaukau. ʻeku fanongo telefoni. Haʻu ko ʻAla eni. ʻAlu ange pē ʻAla, kumikumi ange ka faʻa lau kāinga mai ka au. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā homa kāinga mo ʻAla ʻi toto. Meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi ko e mokopuna au. ʻO ʻEpalahame ʻo ʻAisele Taufatofua. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou vakavakai hake ki heʻena Tuʻivakano, ki heʻena mo e Tuʻiʻanga, ko hoku ongo tehina. Mokopuna ʻo Melesisi. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kau fakakaukau ʻoku ou pehē, siʻi, ko e hā e fakatalanoa fāmili mai ʻa ʻAla ka au. ʻOku lahi e ʻū meʻa ke u manatu ki ai ki he fefine ko eni. ʻOku kehe pē hoʻo manatu ʻaʻau mei heʻeku manatu ʻaʻaku. ʻIkai ke u toe talanoa e ʻofa ko ʻene moʻui pē ia ko e ʻofa. ʻIkai ke u toe talanoa e fiefia mo e hopohopo ko ē ʻoku ʻosi hopohopo ʻa Sione ia. ʻOku lahi e ngaahi meʻa kehekehe ia. Ko e māhina kuo ʻosi, ne siʻi tā ʻa e faʻē ko eni mo hono husepāniti kiate au. ʻO fakamatala mai kiate au e kiʻi foʻi lea naʻa ne lea mai pē kiate au he ʻuluaki ʻaho ʻo aʻu ki heʻema talanoa fakamuimui. Pea ko e kiʻi foʻi lea ʻoku ne faʻa pehē mai maʻu pē kiate au, ʻe Paea, loto lahi. Loto lahi. Ko e loto lahi, ʻoku ʻikai ko ha foʻi lea tukunoa ia. Ko e loto lahi ʻo kapau ʻoku fuhifuhinga ʻa e pole he fononga e moʻui ko eni. ʻOku ʻikai haku taimi ʻoku ou fakamatala atu ʻa ʻema fakalekesi mo ʻAla, pea mahino kiate au e ʻuhinga ʻene talatalaifale. Mahino lelei ʻaupito kiate ia. Ko e fefine, ko e sevāniti fale ngāmamahi. Ko ʻene fakalotolahi mai kiate au, ʻoku ʻikai ko ha pupunga lea ia. Ko e aʻusia moʻoni ʻo ʻene moʻui. ʻE ui maʻu ko e fakalotolahi ko ē kiate au. Fakalotolahi. Faʻa ʻita kipi au. Faʻa ʻita, maʻu ʻita kātoa ʻo siasi ia au. Ko e fefine pē ne tānaki, naʻe ʻikai ke ʻita mai kiate au. Fefine ko eni. Naʻe nofo pē ʻofa ange pē kiate au. Mo ne lea mai ko e fakalotolahi mai. Fakalotolahi mai. Ko e ʻaho ni. Fakamolemole, mou toki ō mai mo toʻa haʻamou manatu melie. Meʻa ia moutolu. ʻE kātaki, ʻe ʻosi e pō ni ka talatalanoa kia moutolu, ʻeku fiefia. ʻEku ʻilo e fefine ko eni. Faʻa nofo ai taimi lahi, pau faʻa fakakaukau. Mālō. Ko au pē ia. Ko au pē ia ʻeku faʻa fakakaukau. Kapau ʻe haʻu ʻa Sīsū mei langi ʻo kumi ha taha lotu moʻoni homau siasi, ʻe maʻu pē foʻi tokotaha ko ʻAla. Fakamolemole. Ka ko ʻeku fakaʻamu ke u vahevahe atu ʻa ʻeku aʻusia ʻeku feohi mo e fefine ko eni. Tuku pē kau fakaʻosi. Kau fakaʻosi he ko hono moʻoni, ʻoku hangē ʻa ʻAla ia ko ʻetau talanoa ko ē ki ha taha ʻoku ʻikai ke toe fakahela fikaʻi pe kumi ha veesi. Ko e tokolahi ia ʻia tautolu, ʻaho pehē ni ʻe fiu hono faʻala e tohi pe ko e hā ha veesi ke siʻi lava fakatautau mai ʻaki koe siʻo fononga fakaʻofa ʻoku fai. Ko ʻAla, pea ʻoku ou fie talanoa tauʻatāina, mahalo ko e tokotaha pē ʻoku ou fie lea ki ai ʻi he siasi ʻoku ou ongoʻi ʻa e malingi ʻa e tauʻatāina hoku loto. Mālō e maʻu faʻē. Mālō. Mālō e maʻu faʻē fakalaumālie. Lahi ange ʻete ako kita ʻa e Tohi Tapu ʻene moʻui. ʻE mataʻitohi ʻoku hili e foʻi uto. ʻEne mali takai ko e Tohi Tapu ʻene moʻui. Te u feinga ke u fakaʻosi. Ke kiʻi vave ange fakaʻosi ʻa Sione. Kau hanga pē muʻa ʻo vahevahe mo moutolu e kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou ko ē. Ke anga ko ē ʻo ʻeku vakai ʻaʻaku kia ʻAla, neongo ko e kiʻi tulutā eni. Kapau te u hanga ʻo ʻomi ha fakamāʻopoʻopo e ʻaho ko eni, ko e ʻaho kātoanga eni. Ko e ʻaho fiefia eni. Te u hanga ʻo ʻomai ʻa e meʻa lalahi ko eni ke u fakamāʻopoʻopo ʻaki e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Ko e tokotaha naʻe ofi ʻaupito ki hoku mafu. Ko e kiʻi foʻi veesi ʻe tolu ʻi he tohi Hepelū vahe hono 12. Veesi ʻuluaki pē ki he tolu. Te u hanga ʻo ʻai hono kiʻi kaveinga, he te u tuku atu vave ʻaupito ko e kiʻi foʻi kaveinga ʻo e fakakaukau e kiʻi veesi, ko e ikuna kāfakafa. Ko e toka ʻa e kaunanga ʻi he fakalakepā ʻaho ko eni. Ko e ikuna, ka ko ha ikuna kāfakafa. Ko e kiʻi veesi ʻoku ne hanga ʻo fakaʻaliʻali mai meʻa lalahi ʻe nima, toʻo pē ha taha pe ua, ko e hā e meʻa te ke malava ke toʻo. Ko e foʻi moʻui ʻa e fefine. Veesi ko hono ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e fakalea ko ē ʻa e Tohi Tapu. ʻAua, ko e meʻa he kāpuʻi kinautolu he ʻao e kau fakamoʻoni ʻoku fuʻu pehē fau. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai e moʻoni ko eni ʻi he moʻui ʻa ʻAla, ko e fefine ʻo e tui. A woman of faith. Ko e kiʻi laine naʻa ku lau atu, ko ʻene fakatafoki ʻo situʻa sio ki he papa māmāloa e kau tui ʻi he tohi Hepelū vahe hono 11. ʻOku fakamatala ai ʻa e tangata faitohi ki he kau helohelo e tui ʻoku taumate ʻo akoni ʻenau ngaahi sīpinga ʻi he fakatātā ki heʻetau moʻui. Kuo nau haʻohaʻo mai ʻo sio mai ki heʻetau ngaahi moʻui ʻoku fai ʻi taimi. Ko kinautolu ni kotoa, ko e kau helohelo ʻo e tui. Ko Manuʻala ʻi Vailahi Vaka, ʻi heʻeku ʻiloʻi ia, she was a woman of faith. Ko e fefine ʻo e tui, ʻoku maʻumaʻuluta pea tuʻutaiki ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa hono ua ʻoku ou ako ai he moʻui ʻa e faʻē ko eni, pehē he kiʻi konga hoko hake ʻo e veesi pē, ko ia ke tau huʻihuʻi fakamamafa kotoa pē mo e angahala ʻoku tau moʻua ngofua ki ai. Ko Manuʻala, Ko e fefine loto malama. ʻIkai ke ne ʻesi ʻe ia ha taha heʻene tohi lēkooti. Ko e tokotaha naʻa ne tokanga ke huʻihuʻi e fakamamafa kotoa pē. ʻIkai ke hangē ia ko tautolu he taimi lahi. Kuo ʻosi mai ʻaho mo e uike mo e māhina mo e taʻu. Kei ʻela mata lalahi pē ʻa e lēkooti ia ʻo e meʻa ko ē kaungāʻapi naʻe fai. Ko e fefine loto maʻa naʻe ʻikai te ne tauhi ʻe ia ha kovi ʻi hono loto. Ko e meʻa ko hono tolu, ʻiloʻi ʻa e faʻē ko eni. Talamai he kiʻi veesi, tau kītaki atu e lele ʻetau fakapuepue kuo talahumaki mai kiate kitautolu. Ko Manuʻala, ko e fefine naʻa ne ʻiloʻi hono ui. Pea naʻa ne tokanga ai ki heʻene fakapuepue. Ko e tokolahi ia ʻo mautolu, ko e mau ʻatunga ē. ʻOku fakatapu mau fakalongoaʻa. Ko Manuʻala, ko e fefine fakalongolongo. Leʻo lahi vale ange ʻene fakalongolongo he mau longoaʻa. Longoaʻa homau ngutu mo e leʻo, fafana ʻi ʻulungaanga. Fefine ko eni, fakaulu e ʻulungaanga kae fakalongolongo e ngutu. E fefine naʻa ne ʻilo ʻene fakapuepue. Felovolovaʻi e niʻihi he fie faifekau, fie malanga, fie ʻasi ki muʻa ʻo laivi. Fefine ko eni ko e faʻē. Ko e faʻē. ʻA e kiʻi fānau naʻe pau pē ke fāfālute ʻo ʻofaki he mamata. Ko e faʻē ʻa e siasi. Ko e nofo fakakaukau ki ai. ʻE mahino mai kia koe pekia ʻa ʻAla. Ua meʻa fuʻu pou. Ko e hiki ʻa ʻAla kuo fasi e fuʻu pou. E fuʻu pou naʻa ne hanga ʻo puke ʻa e loto fale ʻo e siasi ʻo Hepisipa. Ko Sīsū ko ʻene fetongi. Kiʻi tōtōmui hifo, fakalongolongo, kae fakaulu mai tōʻonga. E fefine ko eni, fakamolemole, ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻoku ou fakamatala foʻi tōʻonga. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu ko e ʻatamai naʻe maʻu ʻe he fefine. Ko e meʻa hono fā. ʻOku fakamatala ki ai ʻa e kiʻi veesi ko eni hono ua, talamai, pea tau sio fakamamaʻu atu ki he takimuʻa ʻi he tui. Mo hono fakaaʻu, ʻio ʻa Sīsū. Lēsoni hono fā ko e ako he moʻui ʻa Manuʻala, ʻoku ou fakaʻamu kia koe. Ako. Ko e fefine naʻe maʻu ʻene fakamamaʻu. Ko ʻene fakamamaʻu, ka ʻoku te ʻalu atu ki hono ʻapi, naʻa te ʻilo pē kita ko ʻene fakamamaʻu. Ke te ʻalu atu ʻa ha taimi ʻoku talanoa mai kia Mele pe ko Sione, ʻikai. Pe ʻoku ʻi ʻapi, pe ʻoku ʻi falelotu, ko ʻene fakamamaʻu ʻia Sīsū. Ko tautolu ia, ko e hila holo, ko e tahi kehe. Naʻe haʻu ʻa meʻa, ʻa e ʻete ʻo meʻa, ʻa hono ʻulu ʻoku valivali. Ka fefine naʻe ʻalu ki falelotu ke ʻalu kia Sīsū. Naʻe ʻikai ko ʻene ʻalu ʻo sio ki he faifekau ko hono husepāniti, pe toe ʻalu ia ʻo toe sio kia hai mo hai mo hai. Fēfē tautolu? Ko e meʻa ʻoku ke pehē ai, ʻoku ʻikai te ke ʻalu koe ʻo sio kia Sīsū. Ko e ʻalu ʻo fakasio ʻa e meʻa kehe. Ko e fefine ko eni, naʻe maʻu ʻene fakamamaʻu kia Sīsū. Fielau ʻene tepi he ʻaho ni. Ko e tepi ka ko ha tepi. Ko e ke fihi. Ko e ke toe fihi. Kolosi e laine ʻaho ni. Tepi ʻa. Ono mata naʻe ʻai ki he tepi. Ko Sīsū ʻe talo. Au ko e ala. Tuku atu ʻa e fānau fakahingahinga takai ʻo hapo. Ko ono mata naʻe tepi ʻo Sīsū. Ko e meʻa fakaʻosi. Lēsoni ko ʻeku ako ʻi he faʻahi ko eni. ʻOku fakamatala ʻa e veesi hono 3. Pea veesi hono 2. Ko e meʻa ke ne maʻu ai, fakamolemole. ʻA Sīsū. Ko e meʻa ke ne maʻu ai fiefia naʻe talahumaki kiate ia. Ko ia. Naʻa ne kātaki e mate kalusefai. Naʻe ʻikai ke ne tokaʻi hono fakamāʻi. Fakamolemole siʻisiʻi e talanoa kia ʻAla. Mana mataha ia tautolu ʻosi mā tautolu ia. E fefine ko eni, ʻe tala mai he talanoa. He fefine kātaki. ʻOku ʻikai ko haku satuʻua. ʻOku ou fakamolemole atu kiate kimoutolu, fakamolemole ki he taha kotoa pē. He kiʻi lea ko ē ʻoku ou fai. Ko e kātoa ʻo e ngaahi talanoa kuo u ʻilo pea u fanongo ki ai pea mei Manoʻalahi. ʻOku ne hanga ʻo tala mai kiate au, ko e fefine naʻe kako ʻaki e kātaki ʻene moʻui. Ko e kātaki ka ko ha kātaki. ʻAho ni, ko ʻetau kaveinga. Manoʻala, ʻoku ke ikuna kāfakafa koe ia. ʻOku ou ʻofa atu koe. ʻE ʻikai te ke toe tā ange. ʻE ʻilo pe toe tā ange ka te lavi kai. ʻOku ou ʻofa atu koe. Ne tā fakamuimui atu kau tala mai ka. ʻE pae ana ʻeku misi. Naʻa ku fie vahevahe pē mo koe ʻeku misi mai naʻa ku ʻosi. Tala mai naʻa ku tokotoa mohe, ʻoku ou sio tau fakataha ki he feituʻu, foʻi fale, ko e foʻi fale funga vaka. Pea u vakai foli ʻoku ou sio ki he kakai ko ē ʻoku nau ʻofa mai ki he fakataha. Ko e kakai kehekehe. ʻOku ʻi ai e kau Muli, ko e kau Fisi, kau Haʻamoa, ko e kau Tonga, ko e kakai kehekehe. Fai ange ʻene fakamatala tala mai ʻe Manoʻala. Hangē ʻoku mahino mai ko e mali. ʻEne tala mai kiate au. Pea ko ʻeku sio ki he taʻahine mali hangē tokua ko e tamai ke ne hanga ko ē ʻo takitaki mai e kiʻi fefine ke ʻomai. Ko ʻene hanga ke fononga mai, ko ʻene fanongo ki he foʻi leʻo ʻoku ʻeke ki he fefine. Pea ko e tali ko ē e kiʻi fefine, pea ko e lea ia naʻe fai mai he faʻē ko eni kiate au. Tala mai kiate au. Pehē mai e kiʻi fefine ia. ʻOku ou mali he ʻaho ni he ko e loto pē ʻo Paea. Ko e kiʻi taʻahine ia. Pea ko ʻene lea mai kiate au. Paea, loto lahi. Manoʻala. Ko au ʻoku ou loto siʻi pē au ia. Ka ʻoku ou tui, ʻe te u toutou manatu ki hoʻo lea mai. Pea kapau ʻe fai atu ʻa, ʻoku ke toe sio mai pē ʻoku fai ʻeku loto siʻi pea ke Kole ange kia Paula mo Tīmote mo meʻa ke nau ō mai ʻo fakalotolahi mai kiate au. Koeʻuhi ko e hala fononga ʻoku tau fononga ai. ʻE kāinga, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe Manuʻala. ʻOfa atu ki he taʻahine Fahu, ʻumaʻā foki ʻa e houʻeiki ʻoku meʻa hotau lotolotonga. ʻOku ou fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina kitautolu ʻa hono kotoa pē heʻetau fakataha. Fakamolemole, ʻoku ou kole pē ke tau hiva muʻa ʻi he kiʻi himi ko eni, ko e himi manako eni ʻo Manuʻala. Ke tau hiva pē ngaahi veesi. Ngaahi veesi ʻo fakamatala mai ʻa e meʻa naʻe toka ki ai e loto e fefine ko eni. 628 himi. Toki haʻu moutolu ʻo kumi haʻamou himi. Ko e himi manako eni e fefine. 628, Sīsū he ʻEiki ʻo ʻemau moʻui. ʻAfio mai ka mau fai tukupā. He mau taukave ʻo tuʻutuʻuni, mau mateaki pē ʻi ho huafa. ʻEiki Sihova, mohu kelesi. ʻOmi ha ivi ke tokoni mai. He mau ikuna e tau ʻa heli, tā ʻuluafi e tau ʻafai. Loa ʻemau nofo ʻo lata māmani, tuli ke maʻu hono ngaahi mālie. Kau tuʻa-fanga hoʻo ʻofa fungani, mole mo ia ʻene leifua pē. ʻEiki Sihova, mohu kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Mau ikuna tau ʻa heli, ke tā ʻuluafi tau ʻafai. Te u lau atu pē ʻa e ongo veesi, tau toki hiva pē veesi fakaʻosi fakamolemole. Mā homau loto, ʻemau manatu, taimi ne mole fai fakalusa, mei tuʻutāmaki ka taukave atu, mālō, he tuai e haʻu ʻa nunuʻa. Veesi hono fā, faifai ʻo hoko ʻa e ʻaho lahi na, fotu ʻa e ʻEiki heʻemau moʻui. Toki toto e fuʻu monūʻia, ulo e maama he loto poʻuli. Veesi fakaʻosi tau toki hiva mai. Sīsū ē, kuo lava hoʻo ʻofa, ʻofa ne fai ki he palakū fau. Te mau līʻoa maʻa e ʻAfiona, nofo tali ho ngaahi fekau. ʻEiki Sihova, mohu kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Mau ikuna e tau ʻa heli, tā e ʻuluafi he tau ʻo ka fai. fai pē ha kiʻi lotu ʻa Pā Tamai, mau fakafetaʻi atu. Fakamālō atu ki he ʻAfiona ko hoʻo ʻofaʻaki mai ʻa e faʻē ko eni. ʻOtua, mau lavengamālie ai, taʻimālie monūʻia ʻemau moʻui, mau fakafetaʻi kiate koe. Tāpuaki mai hoʻo tamaioʻeiki, Siosefa, he hoko atu ʻene fononga. ʻEiki, tuʻu feʻao ki he siʻi tākau ʻa e tamaioʻeiki. Ke fakamalumalu, he mole mo ko e ʻAfiona pē ʻe lava ʻo tuʻu ʻo fetongi. Kiʻi fānau, Sālote, mātuʻa ʻena kiʻi fānau. Mo nautolu, ʻEiki, fakamalumalu ai pē. Mau ʻofa atu kia koe Sīsū. He lotu mo e kole mo e hū mau fai huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻofa atu ki he Tamai. ʻĒmeni. ʻOku ou loto māfana, ka ʻoku ou tetetete ke tuʻu mo haʻohaʻonga ke vahevahe atu ʻa e manatu melie ki he tokoua ko eni. Kapau ʻe tuku ki he manatu melie ki he tokoua ko eni, ʻe ʻaho ʻe pō ni, ʻo leva pongipongi, toe ʻaho mo e pō ko ē. Ka ʻoku ou pehē te u talangofua ki he faifekau ke toʻo pē meʻa ʻaʻana ke talanoa ai. ʻUluaki te u vahevahe atu ʻa e anga ʻemau tauhiaʻanga mei motu. Neongo naʻe meʻa pē ʻa e Tonga lahi, ka ko e kiʻi motu kotoa naʻa nau foʻi pele atu pē ʻa ʻAla. Mei he moʻi kolo ʻe taha, naʻe fineʻeiki ko Palo, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fānau. Naʻa ne fusia ke hoko ʻi ai ko Sulia. Ka te ʻalu atu kuku nō mai lala. Pea ʻai ke hā. Ko e meʻa. Leʻo moʻoni. Ka tau moʻoku ke fai ʻa e kiʻi leʻo. Mo leʻo manatu melie ki heʻeku kui. Ko hoku hingoa ko Tēvita Moʻunga Saione Fakalahi Tuʻipulotu. Ko e foha lahi taha au ʻo Viliami Tuʻipulotu mo Leihua Tuʻipulotu. Ko au ko e mokopuna ʻo Manuʻala ʻIvailahi Vaka mo Taniela Tonga Vaka. The last time I saw Nina was in hospital on the day of her passing. On the day I walked into Nina's room, not knowing that today Nina would take her last breath. Sitting down looking at Nina go through so much pain on her deathbed was the hardest time for myself. My whole life, Nina was always a strong woman. But to see her go through this, but to see her go through this state broke my heart. When I was born, I was raised by my grandparents, Manuʻala Vaka and Taniela Vaka. They raised me basically from when I was born up to today. And if you know, you know, it was always us two. One memory I have of Nina was going through cruises on Papa's ride, singing, praying, holding out, even laughing when Papa fake sleeps on the road whilst driving, trying to scare Nina or to make her get angry. Which I love, 'cause Papa and I would always crack up laughing when she did get angry. We became besties, and I love every moment I spent with Nina. 'Cause I know deep down I was Nina's favorite grandchild, ʻIneno. I am so blessed to have a humble and gentle and loving grandmother. She always told me that anything was possible if I just brought God in the center of everything. You were there for every milestone of my life. No matter how far it was, you were always there. You always had a heart for every child, even if it wasn't your own. Papa Moni and Matthias and I will miss your homemade meals, but I will not miss your puʻis. 'Cause you will have a whole list of things for me to do, which was a pain. Your prayers were one of a kind. Even though it was always long, knowing at least Papa, Moni and I would fall asleep during your prayers. But I wish I could hear your voice just one more time. I'm glad that I made as much cup of teas for you, Nina, which we all knew you had a love for and you had a sweet tooth. We will miss your hakas, especially Papa. I will miss your groundings, even though sometimes I feel like it will take like 10 years to finish starting me off. Not going to lie, but I bet I was the laziest one out of my grandchildren. Thank you for always cleaning my room, Nina. You did it without a fuss, which is one thing I learned from you. You always gave me your last coin or note, which showed me how much you put others' needs before yours. Nina, you're gone, and Papa and I still don't know how to iron our clothes. You left us and our house doesn't feel the same without your presence. Your relationship with God was so strong and powerful. You were a God-fearing woman, and you were never ashamed to share the news of God. You always reminded me before I left home to go to school, to always pray before I wake up, before I go to sleep. You were such a role model towards our church, Hepsiba, and you were the anchor that kept us together. Nina's last words to me was, "I love you, Vita. Tokanga ki he ako mo e lotu." Thank you, Nina, and I promise to do so. ʻOfa lahi atu. cheese, and that's what she loved the most. To sit and have a cup of cheese, and basically that's where she shared a lot of the enrichment of her life. I will give Matthias this opportunity to say something to Nana. I'll try and keep this short and brief, as today is a day of celebration, celebrating the life of Manuʻala ʻIvailahi Vaka. She was my true best friend. She was my companion. She was my buddy. I would cruise with her. With Manuʻala, she will never turn down an invitation for a cup of tea. We would have probably 897 cup of teas every day. Our kettle will not stop boiling. I just don't know enough words to share about this mother of ours. She showed us true humility. And I know most times we share of it. Forgiveness, love, we speak of it too many times, but it's not the true thing. With this mother, she showed us true humility and forgiveness. And one thing with her is forgiveness for her will basically be just within half a split of a second. And because I know that I spent a lot of time with my mother. Pea ʻi he taimi lahi naʻe fakafoki ʻene talanoa ki Tonga, talanoa ki heʻene fāmili. Pea lahi e ngaahi taimi, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko hai ʻoku talanoa ki ai. Ka ma kakata pē ʻi heʻene talanoa ʻoku ne fai. I sit there and I receive and I listen. I laugh along with her. I cry with her. And I share that moment with her. Manuʻala, she had an attention for the less fortunate. Ngaahi kakai kotoa pē kapau ko e polio, ko e uitou, pe ko e kakai ʻoku nau nofo taʻefakalao he fonua ni. Ngaahi kakai kotoa pē, less fortunate people, ko ia naʻe pipiki ai ʻene ʻofa. Even some of my sisters or cousins that has many, many and many children. Simply, she would always stop you, no matter how busy you are. She would always stop you to thank you. Mālō. That one word was very powerful. Mālō e ngāue. Her happiness and smile was contagiously infectious. You would feel her presence, even though you don't know her. Manuʻala and I will always be on the same side, ganging up with my father. And I would know her lifestyle. She very loved a lot of people. Ko Manuʻala ko e fefine, kapau te ke feohi mo ia, kapau te ke talanoa mo ia, ne ʻosi ʻilo ia ʻa e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. And I know that we sometimes receive calls or anyone that she feohi with, she knows. And all she could do in return was pray for you. She would try and reach out, but most importantly, she would pray for you. Pea kapau ʻe ʻi ai ha niʻihi ʻia kimautolu e fāmili, siasi pe ko e kāinga, if you know you've done Manuʻala wrong, she's forgiven you a long time ago. And that's a powerful message that my mother has embedded in me. She's a forgiving woman. What we would do is, in our time, we would uplift people. Ko e ngaahi lotu hūfia, ne hūfekina e ngaahi kakai tokolahi. Pea ko e fefine ko eni, naʻe mate ʻosi hono kakano ʻana ʻi māmani. She sacrificed her flesh because she knew that she was entering the kingdom. What we could learn from it is, taimi lahi ʻoku tau tuli ʻetau tonuhia mo ʻetau moʻoni. Tau fiemaʻu ke tau fakatonutonu, fiemaʻu ke tau alea mo tau vālau ke maʻu ʻetau moʻoni. What I've learned from this mother is, it doesn't matter. It doesn't matter because there's a God we serve. Only Him, only He can see and know. And it didn't matter to her because of today. Ko e ʻaho ni kuo fakahā mai ʻe ʻAla ʻa e tonuhia ʻete moʻui mo ʻete laka ʻi he ʻEiki. Pea ko kitautolu ʻa e faʻahinga tangata, ʻikai ke tau lava ʻe tautolu, fiemaʻu tautolu ke ʻilo ʻi māmani ʻetau tonuhia. We want the world to know, I was right, you were wrong. Manuʻala wasn't like that. Instead, if you done her wrong, kapau naʻa ke fai hala ki ai, ʻi ai haʻo lea mo tuku hifo, ke naʻe ʻi ai haʻane ngāue lelei naʻa ne fai, kae hanga ʻe he kakai ʻo toʻo ʻa e lelei ʻo ʻene ngāue, ʻe tangutu pē ʻo malimali mo ne tāpuakiʻi e ngaahi kakai ko ia. Another memory I have of this mother, 2007 naʻa ma folau ai ki Paris. Pea naʻa mau ʻalu ko mau lue, ke mau ʻalu ke mau sio he Eiffel Tower. Tuʻu e kau sōtia mo e ngaahi meʻa fana, pea ko e ma lue mai mo e faʻē ko eni, ma lue mai, pea ma meimei aʻu mai ia, ma sio mau ai ʻa e ʻā kapa ia ʻoku ne hanga ia ʻo poloka e hala. Pea ko ma toe hanga sio ki mui, fuʻu lōloa ʻema toe foki, pea u pehē ki he fineʻeiki, mahalo ʻoku sai pē ke ta foki, he ko e ʻā kapa ia pau ke ta kaka taua he ʻā kapa. Pehē mai faʻē ko eni, ʻai pē pehē taʻe lava ke u kaka he ʻā kapa. Pea ko ʻema fononga atu mo e faʻē ko eni, lau pē faʻē mo e manga he ʻā kapa pea ma aʻu ki he tafaʻaki ʻe taha, pea ma aʻu ki he Eiffel Tower. Ko e ʻaho ko ē ʻikai ke ngalo ʻeku moʻui. Pea ko ʻene moʻui fiefia, malava pē meʻa kotoa. ʻIkai ke lava fili ko e tēvolo ʻo ne ʻohofi e moʻui e faʻē ko eni. Pea ko ia ʻoku vahevahe ngaahi meʻa lahi ʻa e faʻē ko eni ne hanga fakatahatahaʻi ai kimautolu. ʻIkai ke ne lau ha taha ʻoku kehe. We're all one. Ko ʻemau fānau, we come from an intermarriage and step family. Ka ʻoku ne lau pē ʻoku lahi e kau vela, lahi e kau vela ʻoku hoko Sālote. Pea mau hokohoko hifo ai ʻa e fānau. My brother and I were is truly the biological sons that she did not have. And we're grateful that God has given us and made her become our mother to fulfill Manuʻala, we can't thank you enough for your greatest learnings in life and teaching us. She served the community. Fefine ko eni, ngaahi meʻa lahi. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ki ai, te ne kole mai kiate au ke fakakakato. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku maʻu he ʻema nima. Taimi lahi ʻoku mate au he mā, mate hoku kakano he mā. Mei ʻosi e taʻu ʻe taha, Toki lava ke ne kiʻi foʻi pai pe ko e hā e kiʻi meʻa fakamaʻopoʻopo ke maʻu pē ʻo ke fakakakato ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai. Ko e ngaahi meʻa naʻa ku ako mei ai. Ko hono loto. Naʻe māʻolunga ange pea koloaʻia hono loto ʻana ia mo e meʻa naʻa ma maʻu ʻi ha toe meʻa. Pea neongo ʻoku taimi lahi ʻoku ou mā pea ʻoku ou pehē, fuoloa ka nau fai pē ʻene meʻa naʻe tokanga ki ai. Ko ʻene ʻosi ko ē ʻema fai foʻi fatongia ko ia, ma ongoʻi leva koloaʻia ʻa e fatongia naʻe fai. Pea ko e ngaahi manatu melie ʻoku ou manatu ai ki he faʻē ko eni. Ko e ʻalu ko ē ke fakaʻosi mo ia manuʻala, ʻo ʻaʻahi atu ki falemahaki. Ko e fefine naʻa ne maʻu e laumālie, tokamālie, hangamālie, fiemālie, everything. Meʻa kotoa pē mālie naʻa ne maʻu ia ʻe ia. Everything was okay. There was never a problem. Never a problem. Everything was okay. Pea naʻa ne ngāueʻaki ʻena ngaahi hand gestures naʻe mālohi e oxygen ki ai pea naʻe ʻikai ke ne faʻa lava ʻo lea. But she always put her thumbs up, saying that everything will be okay. Pea ne pehē mai, pray. Pea ne pehē, ko Sīsū. Pea naʻa ne ngāueʻaki ngaahi meʻa ko ia, ngaahi meʻa ko ia fakaʻosi ʻene moʻui. Naʻe video call mai ʻa e tuofefine, he tautautuku e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Pea neongo naʻe fai e tangi mo e mamahi. But what I felt in my spirit that we were cheering her on. She is reaching her destination. Pea ko ia ai, manuʻala, fakamālō atu e ngaahi ako kotoa pē. We will try our best to live on that legacy that you have planted in us. I'm gonna sing a song. Pea ko e foʻi hiva ko eni ʻoku ui, fakamaʻopoʻopo ʻaki ʻeku manatu melie he efiafi ko eni. You are flesh of my flesh. Just come from the top, please. And just put the volume up, please, Mama. You are flesh of my flesh, bone of my bone. There's no one closer. You are flesh of my flesh, bone of my bone. We are one. I do pledge my life to you forever and no way. I will take good care of you and shower you with praise. Others try and separate us, but they don't have a chance. No one else can take your place. No, not even one. You are flesh of my flesh, bone of my bone. We are one. I do give my life to you today and every day. I will stand right by your side, whatever comes my way. I have searched and searched for someone makes my dream come true. Nowhere else on this earth is there anyone like you. The storms of life can blow and blow, they won't knock me down. Will stand the test, the test of time, 'cause we stand on holy ground, ground. You are flesh of my flesh, bone of my bone. There's no one closer. You are flesh of my flesh, bone of my bone. We are one. Bone of my bone. There's no one closer. You are flesh of my flesh, bone of my bone. We are one. There's one thing that just came to me. Mou kiʻi, fiemaʻu ke mou kiʻi kata mo fiefia he efiafi ko eni. Ko e meʻa manuʻala ʻi he moʻui. Manuʻala was low-key not wanting me to get married. Ka ko eni kuo lava fatongia kia Manuʻala. Ko e mahalo ko e fakamanatu maka ʻetau foʻou, tau toki sio pē ki ai. Mahalo ko e foʻi lea melie ʻe taha ia, foʻi sētesi fakaʻosi ko ena ne ʻai. Tau toki sio ki ai. ʻE moʻoni pē lea fakaʻosi ʻa ʻAla. Haleluia. Tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. fai ha kiʻi talanoa fakaʻosi. Ko e fakakakato atu pē meʻa ko eni, ko e ʻosi pē eni, ko ʻeku manatu mei ai. Pea fakakakato leva ʻetau failotu fakaʻosi. Pea ne ʻosi ʻetau failotu, he ko e ngaahi ʻū fatongia ke fai atu. ʻOku ʻikai ke fakamatala atu e fāmili. Tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha hiva ʻaho ua. ʻOku ʻatā pē ko e ʻaho ua ia. He ko mau māvae mo e pele ʻaho ua. Ko e kimuʻa atu, ʻikai ke vāmamaʻo. Mate hoku tehina. Pea toe ʻi ai mo e faʻē taha ʻo e siasi. Pea naʻe mate mo ia, pea mate mo ʻAla. Ko e foʻi ʻotu sea muʻa ko nautolu toko tolu. ʻOku kātaki pē naʻa ku hiki pē koeʻuhi he mahuʻinga ia ke taʻofi. He ʻoku ou fakapapauʻi pē ʻoku ʻikai ko ha fakamatala ʻaʻaku. Ka koeʻuhi ko e meʻa ʻomai ki hoku laumālie. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai ke u fie talanoa mei heʻeku tohi. Ko e meʻa ko ē ʻoku makehe ai, ko ʻene hiki ko ē hē mo e meʻa ko ē naʻa te fakapapauʻi, heʻikai toe ngalo ia. Ka kapau leva ʻi ai ha meʻa ʻoku ngalo, ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke ngalo. Koeʻuhi kau ʻoatu pē kiʻi, ʻikai ke lava ke u hanga ʻo fakamatalaʻi. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga palopalema ia ʻo ʻAla koeʻuhi ke ne hanga ʻo, ke ʻi ai ha fakakaukau ʻi ha taimi. Ko e taimi ko ē naʻe mate ai, naʻa ku feinga au ke manatuʻi ha meʻa maheni, ʻikai ke maʻu ia fakakaukau. Pea naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga ʻona. Kotoa e ngaahi talaloto ko eni, ko ia kotoa pē. ʻIkai ke u manatuʻi ha meʻa naʻe fakatupu kē. Ke naʻe lahi ange ʻeku ʻita he taimi ko ē ʻoku fakalongolongo ai. ʻIkai ke ne hanga ia ʻo tuku mai hono loto. Feinga atu au ke mahino. Tali atu pē tangi, tali ʻaki maimai. ʻOku ʻikai ke pehē ia kuo ʻosi atu ha miniti ʻe 15. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u maʻu ha faʻahinga lēkooti ʻo e fefine ni. He taimi naʻa ne hanga ia ʻo fakatupu mai ha maumau kia au. Ka naʻe ʻikai ʻuhinga ia ʻi ha toe meʻa. Naʻe ʻi ai e fatongia ia naʻe hilifaki au. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ai kehekehe, ko e feinga pē ki he fatongia ke fai ʻaki e lelei taha. ʻA ia ko hono fakamāʻopoʻopo moʻoni ko ē naʻe fai, faifekau ko ē ʻoku ne hanga ʻo lēkooti e hisitōlia ʻo e siasi pea mo e fāmili. Ko ia. Ko ia pē ʻoku fakamatala ki ai ʻetau faifekau. Ka naʻe ʻuhinga ʻene haʻu ʻana, ke haʻu ʻo seti e faʻahinga voliumi naʻe ʻia kimautolu. Ke feʻunga mo e lotu. ʻOku faingataʻa ki heʻeku manatu ke fakamāʻopoʻopo e ngaahi meʻa fekauʻaki mo e fefine. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke u ongoʻi au ʻoku lelei he anga ʻema nofo mai. Ka foki atu pē ki he kiʻi meʻa ko eni. Ko e fuofua maheni mo ʻAla, naʻe ʻi ai e mali kimuʻa. ʻOku ou fakamolemole pē ko ia ʻi he meʻa ko eni. Ka ʻoku ou fiefia ke lea he ko e foʻi meʻa, meʻa moʻoni pē ia. ʻE ko ē naʻe hiki ai, lalahi hake fānau, nau kei iiki pē. Naʻe meʻa nau tokanga ki ai. Nau loto pē au ke u toe mali. Kae fai atu ʻa e fononga, pea fai atu ai pē ʻo malama mai foʻi meʻa ko ē. Te u kole mali ki he ʻOtua. Pea ko e foʻi sētesi eni. ʻOtua, maʻu ha fefine fakaʻofoʻofa ke mali mo ia. Ko e fefine ni, fefine ni. Ko e tuofefine ni, fakamatala ia. Pea ko e meʻa ko ē naʻe mālie, fakataʻofi foki he fānau. Pea fakamatala ki ai. Ko hono ʻuhinga foki ko e faʻahinga fakakaukau ko ē tautolu ke fakaʻapaʻapa. Ka ʻoku ou tokanga au ki he foʻi lea, ʻEiki, maʻu ha fefine fakaʻofoʻofa. Tokanga au ki ai. He ko e foʻi meʻa naʻa ku kole hangatonu pē ki he ʻOtua. ʻE hangē pē ko ia kau fanongo e talanoa. Naʻe ʻikai ke u toʻo ʻe au ia heʻene hanga mai. Naʻa ku toʻo ʻe au e fefine heʻene situʻa. Kau toki nofo fakakaukau ki he ngaahi ʻū meʻa ko eni ʻoku hoko he ʻaho ni. Ko e taimi ko ē ʻoku tau feʻao ai mo e ʻOtua, ʻoku ne ʻilo ia e situʻa. Faingataʻa ʻene ʻilo ia hoʻo hanga mai. He ko e ngaahi palopalema ia ʻo e ʻaho ni. Talanoa pē, pekia he ʻEiki, pekia he ʻEiki, pekia he ʻEiki. Fakamoʻoni e lea ʻa e kiʻi motuʻa Nukuleka. Sipela ange foʻi lea. Faingofua ʻetau lea. Faingataʻa e sipela. Kau hiki. Naʻa ku kole fakaʻofoʻofa pē au ki he ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai hoko atu e manoko. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe mahino, naʻe ʻomai he ʻOtua. Naʻe haʻu ʻa ʻAla mei he fāmili poto, fāmili houʻeiki, fāmili naʻe maʻu e meʻa kotoa. Naʻe haʻu ʻa ʻAla. Naʻe ʻomai leva e meʻa ko eni. ʻI ai e foʻi kupuʻi lea, naʻe ʻomai hangē pē ko e foʻi lea. Maʻu ha fefine fakaʻofoʻofa. Pea ʻomai leva mo e foʻi lea ko eni kia au ia. Makai naʻa ke sio lalo ki ha taha. Toki fakatokangaʻi pē au kimui he anga e fononga, ʻa e fuʻu mahaki fakatuʻutāmaki ko ia ko e sio lalo. Pea fai mai ʻema fononga kau fakatokangaʻi pē. Foʻi meʻa ia ko ia, haʻu pē ia. Ko e ʻomai ko ē kia au kau pehē, lolotonga pē ʻeku māʻulalo, ʻoku teʻeki ai ke fakakaukau ʻoua naʻa sio lalo ki ha taha. Haʻu pē ko ē ʻa ʻAla ia, teuteu atu au ke tala atu e foʻi meʻa ko ia. Haʻu pē ʻa ʻAla ia ʻosi haʻu ia ai, hangatonu mai pē ia ai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou hanga ʻo tikiʻi ʻa e foʻi ʻuluaki sētesi, mai haʻu mali fakaʻofoʻofa. Pea fai mai ai e fononga. Hangē pē ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai. ʻE ke lava ʻo fakamāʻopoʻopo. Ko hono ʻuhinga pē meʻa ko eni. He ʻoku ou fakamamaʻu pē au ki hē, kae tonu e meʻa ko ē. mai fononga. ʻE ʻi ai pē ngaahi ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke u loto au ke tuku ki ʻolunga ki he ope. Ko e ʻOtua pē taha, kuo ʻosi fai fakapapau mo ia ke ngata. Ko e fakapapau pē mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe kau mai koe ai, ʻoku ʻikai ke toe kau atu au ai, pe toe kau mai faifekau ai. Kae fai mai e fononga. Taimi ma faʻa ʻalu ai ki he ngaahi tēpile, tautefito ki he fatongia pea ʻoku lahilahi foki ke ʻave kimaua ki muʻa ki he ngaahi kātoanga. Ko ʻene ngāue naʻe fai ko hono akoʻi au he kai. ʻUluaki meʻa ʻi he tēpile, ke toʻo pē meʻa fakafeʻunga ki heʻeku kai. Pea fakamanatuʻi he taimi ni ke ʻai e meʻa ko ē ʻoku ʻai ko ē pē au. ʻOsi ʻilo pē ko e hā, ko e pipi pe ko e hā. ʻAi pē fakafeʻunga pē ki hoʻo mahino, mo e mahino. ʻAi e meʻa ko ia. Sio ki he fanga kiʻi meʻa. Ko e lingi ko ē hoku inu, ʻoku ʻikai ke lingi ke fonu, lingi pē ke ngata ʻi lalo. Pea ko ʻene tala mai, pē ke ngata hē, pea ka pehē ʻaki ho nima ʻo tau ai ʻoku ʻikai mahua. Sio ki he melie ha moʻui. Fakamahino ka fai. Pea ko ʻene ngāue naʻe fai. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku ngalo ke ʻai ʻa e meʻa, pehē mai, ʻai e meʻa. Ko e taimi ko ē naʻe fakamatala ai mo e ngaahi ʻū meʻa kotoa ko ē naʻe tupu hake ai, pea mahino kiate au ko e fefine naʻe tali tēpile. Neongo naʻe nofo pē ia he ʻapi tonu ke fai ai ʻene laukau, mo ʻene fiha, mo ʻene sio ʻolunga. Ka naʻe ʻikai ke lava ia, naʻe foki pē ia ki lalo. ʻOku ʻikai ko ha feʻiloʻilo ia kau faifekau. Ka ko e talanoa ʻaku eni he talanoa ʻa e Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga he ʻaho ni naʻe ʻikai ke u loto au ke fuʻu manatu melie mai e fāmili. He te nau loi nautolu. Naʻa ku loto au ke manatu melie e Tohi Tapu. ʻO fakatatau ki he meʻa naʻa ku kole. Pea fakatatau ki he meʻa ko ē naʻa ku fononga mo ia. Kae mālie, haʻu e manatu melie e fāmili, tatau. Tatau. ʻIkai ke ʻi ai ha kehekehe. Lolotonga ko ē ʻoku kei ʻepa hoku tehina, tokoto. ʻOku ʻikai ko ha fefine ʻoku ou anga ʻoku tokoto ko e puke. Tokoto, ʻaho ʻuluaki, ʻaho hono ua, ʻaho ua, ʻoku ou foʻou ia he ʻikai ke faʻa puke ia ʻo tokoto fuoloa. Kuo kamata leva ke u toutou fehuʻi. Sai pē. Hā? Sai mai ala, sai pē. ʻAho hono tolu, kei tokoto pē. Ko e kai, ko e fanga kiʻi meʻa ko ē ʻoku kai, ʻoku ne kai faʻa ifo ia, ʻa e tī pē mo e mā mo e fanga kiʻi meʻa pē foʻi ʻakau. ʻOku feinga atu leva ia ke fakamālohiʻi. Sio kaʻala, sio ki ʻolunga. Sio ki ʻolunga, sio kaʻala. Pea kamata ai ʻemau fononga. ʻAho hono fā, Ko e tangutu pē ʻo sio atu, ʻoku ʻikai ke natula pehē mānava. Ko e tuʻo fiha ē, tala atu ke ʻalu falemahaki. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa he kau lotu ko e tau fakalaumālie. Kehe pē ia mei he lotu hūfia. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ala ai ki he foʻi meʻa ko ia, ko hono melie ke lea mai e ʻOtua. Tuʻo fiha foki ke tala atu ke ʻalu falemahaki. Talamai pē sai pē, sai, sai pē. ʻAho hono fā kuo ʻalu ange e taʻahine lahi ʻa Sālote. Taimi ko ē naʻa ku hū ai ʻo tau fakalaumālie, talamai ke ʻalu ke toe tā. Ko e haʻu pē ʻo tā ki he ambulance. Naʻe lele ange leva e ambulance. ʻAho 28 ia ʻo ʻave. ʻAve manuale. ʻAve pē ia. Naʻe ʻikai ke fakakaukau au ʻe ʻalu pē ʻo ʻalu ai pē. ʻAve pē ia ka fakakaukau pē toe foki mai. Kei fai pē tau. Fai atu e tau. ʻOku toe fekefeka ange. Fekefeka ange ʻa e tau, fekefeka ange mo e kole. ʻAho 16, fai ʻeku lautohi Saame 105. Talanoa e Saame 105, taimi naʻe huhū ai ʻa Tēvita ki he ʻOtua ke tatala e founga ʻo ʻene fononga mo ʻene vaʻe atu. Talanoa he tohi 2 Kalonikali, taimi ko ē ʻoku fā mai ai ha faingataʻa, ʻoua te ke toe fā holo koe, fā ki he huafa ʻo Sihova. Talanoa e tohi Luke, ko ia ko ē kuo ne fakapapauʻi hono huhuʻi, ko e matapā ko ē ʻoku hū ai, matapā fāsiki. Lēsoni ia ʻe tolu ʻi heʻeku lautohi ko ia ʻi he ʻaho 16. Sio kotoa he ngaahi ʻū fakakaukau ko eni, kau au ia mo Tēvita. Fiemaʻu au ke huhū. Huhū. Pea fai atu ai pē pea te fai foʻi kole ko eni. Kole tatau pē ko ē mo e foʻi ʻuluaki kole, ke maʻu pē vino ʻa Pōpā. ʻEiki, ʻa e meʻa ʻe hoko ʻa. Fakahinohino mai, tala mai, ʻa e meʻa ʻe hoko ʻa. Pea mo e leva misi e pō ko ia. Pea ko e misi ē. ʻOku ou sio ki he fanga manu fekai kotoa ʻi he funga ʻo māmani. ʻOku nau tuʻu ʻo hanga mai kiate au. Mahino kiate au, nau mate he fiekaia. Ko e foʻi meʻa pē ko ē naʻe ava ko ē hoku ngutu, ava pē hoku ngutu ko ē, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻa ku ʻā hake ʻo ʻā lelei pē ʻoku ou kei huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi. Laumālie tatala mai muʻa. Hono tatala ē. ʻOku ʻi ai e ngāue ke fai, ko e fakafetaʻi. He talanoa mai ʻOtua ia he palopalema. ʻIkai ke talanoa fakatuʻatamaki mai. Talanoa fakatuʻamelie ia. Sio ki he faiva ʻa e ʻOtua. Nofo atu ʻetau kiʻi fakakaukau ʻatautolu. Talanoa pē fakafetaʻi. Ui leva e fānau. Nau kātoa mai fai ʻemau fakafetaʻi. Fakafetaʻi. ʻUluaki sio ia. ʻAho 17 ko e tamu ai pē. Fānau. Ko e tau ʻoku ʻikai ke mapelu hifo pē tui ʻo ʻave e ngutu ʻo hake ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai hono faʻahinga hala fononga. ʻOku ʻilo pē he kau paionia. ʻIlo pē he kakai ʻoku nau aʻusia. ʻIlo pē he kakai ʻoku nau feau. ʻAho 17. Ko e mohe ʻosi ia. Sau, ʻosi fononga mai Laumālie ʻo e ʻOtua he foʻi tangi ki ai. Ko e sio ē, sio ʻoku ou ʻalu ki malaʻe vakapuna. ʻOku ou haʻu ko ē ki malaʻe vakapuna ke ʻave ki fakamoimoi. ʻOku ou haʻu ko ē, sio atu ki he kiʻi foʻi hala fāsiʻi, ke u ʻalu ai. Ka u sio ko e foʻi hala ia, ʻoku ʻai e uaea, ʻoku fai e ngāue, kei fai e ngāue. Ke u fanongo pē ki he leʻo naʻe pehē mai, takai hake he tafaʻaki ko ē. Ke u takai hake he tafaʻaki ko ia. Taimi naʻa ku takai hake ai, ka u sio hangē ʻoku ʻai piliki, ʻo ʻikai ko e piliki, ka ko e fanga kiʻi kato ko eni ko ē naʻe fakatētē ai ko ē ʻa Mōsese he vaitafe. Pea ko ʻeku sio ia. Pea ko e lolotonga ko ē ʻeku tuʻu ai, mo ʻeku fanongo ki he leʻo, ko e meʻaʻofa ke ʻave ki Tonga. Meʻaʻofa ke ʻave ki Tonga. ʻAho 18, ʻoku ou sio ki he kiʻi fale lotu ko eni ʻoku mau lotu ai. Pea ʻoku ou sio ʻoku fai fakamaau. Fakamaau e fale lotu. Ko hono fakamaau ko ē fale lotu, ka u fakatokangaʻi e foʻi loki, ko e foʻi loki foʻou ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi loki pehē ia ʻi loto fale lotu, he fale lotu. ʻOku ou sio ko ē ki he foʻi loki, ʻoku fakapoʻuli. Ka u sio ki he foʻi matapā hūʻanga ko e foʻi sliding door. Ka u sio ki he foʻi faliki ko ē ʻo e matapā, ko e maka māpele ia. Ka ko ʻeku fakamamaʻu ko ē ki ai, mahino kiate au, ko e foʻi loki, ko e loki vai. ʻOku ʻuhinga hono faliki ʻaki e maka māpele, ko hono ʻuhinga ke kāinga e viku mo e vai. Ko e foʻi sio. ʻAho 19 ia. Mo e sio ki he ʻapi, ʻapi fakaʻofoʻofa. Ko e ʻapi fakaʻofoʻofa ko ē ka u sio, ʻoku ʻikai ko e kakai Tonga pē ia. Ka ko e kakai, hangē ka ko e kau Haʻamoa ka u sio ko ē ki he vala hina. E vala hina. Ko e sio fakaʻosi ia. ʻAho 19. Mahino kiate au ko ʻAla, ko e foʻi loki ko ē ʻoku fakapoʻuli, ko e foʻi loki papitaiso. ʻA ia ko e foʻi papitaiso ko ē fetaulaki mo ʻAla ko e mate. Kotoa ngaahi sio, ko e fakamāʻopoʻopo ē. ʻE papitaiso ʻe mate. ʻAho 19. ʻO aʻu pē ʻo tā ki he kiʻi tehina. Naʻa ku lele mai ʻo fusi e tēniti. ʻO fehuʻi mai pe ko e hā, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Moʻunga ʻOlofusi. Pea ko e taimi ko ia ʻoku ou lele ke u lele ki falemahaki ʻo ʻalu ʻo sio kia ʻAla. ʻAho 19 ai. Pea ko ʻeku lele atu ko ē teʻeki ke u aʻu falemahaki mo e tatangi ʻeku telefoni. Ko e telefoni mei ai. ʻOku ou sio atu. ʻOku ou sio atu kia ʻAla. Pea ʻoku fai mai ʻa ʻAla, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea u pehē, ʻAla, ke lava pē ʻo fanongo lelei? Talamai ʻe ʻAla, ʻio, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Talaange, ʻAla, fanongo mai. Fanongo mai kau fakamatala atu ʻo e foʻi hala ko ē. Pea u fakamatala leva ʻa e ʻū sio kātoa. ʻO aʻu pē ki he foʻi sio fakaʻosi ki he moʻui taʻengata. Foʻi meʻaʻofa ko ē ke ʻalu mo ia. ʻOsi teuteu ʻe he ʻOtua hoʻo meʻaʻofa. ʻO kinautolu te nau tui ki he ʻOtua. Fanongo mai ʻAla. Ko e taimi ko ē ʻoku ou, ʻAla, ʻoku ke fanongo. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lea pē. Naʻe ʻosi pē ko ia, fakamatala kātoa e ngaahi meʻa ko ē pea pehē, ʻAla, ʻa ta lotu. Tau fai lotu. Toʻo ʻetau tokanga mei he talanoa. Faʻahinga talanoa pehē ni ka tau sio atu ʻa hotau ʻatamai. Sio mai ko e laumālie ka mai. ʻOsi ko ē kau fai lotu. ʻOsi ko ē lotu kau mafuli ʻa e veeni ʻo foki ki ʻapi. Ko e foki ko ē ki ʻapi kae foki ki heʻeku lotu. Ka ko e naʻa ku lotu momoi ʻa. Momoi ʻa ʻAla ki he ʻOtua. Ua ua pē ko ē ki ʻapi, ʻosi kamata mai langa e tēniti. Pea te u fakamālō kia nautolu. Lolotonga ko ē ʻemau ʻi mui, fanongo ki he foʻi fakafola. Mahino ka ʻoku ʻi ai. Ke fakapapauʻi mai, ʻoku hiki ʻa ʻAla. Naʻe tānaki pē ki fāmili. Talamai e tokotaha mei Hauaiʻi, kole mai ke nau fai lotu. Pea naʻe ʻuhinga e fuʻu uike lotu fakafetaʻi ko ē naʻe fai. ʻAve kātoa mai fāmili ʻo ʻAla. ʻA e foʻi uike mahuʻinga ko ia. Ko e anga ē ʻo e fononga mo e manatu melie ki he efiafi. Naʻe ʻuhinga kotoa e ngaahi meʻa ko ē. Naʻe ʻikai ʻuhinga ia ki he mahuʻinga ʻo homa tuʻunga faifekau. Naʻe ʻuhinga ia he mahuʻinga ʻo e tokotaha ko ē ʻoku ala mai ʻOtua ki ai. Tokanga ki ho mahuʻinga. ʻE tau ō ʻo uku he meʻa kehe. Tau fakakaukau ko ia, ʻikai. Ka ko e ʻOtua eni ʻoku ʻi māmani. Kau. Ke fai mai ai ke fononga, pea mo manuʻa. Ko hono ʻuhinga ʻoku ifo ai ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ʻikai ko ha mole eni ia ki he fāmili. ʻOku ʻikai ko ha mole ia ki he siasi. Meʻa fakaʻulia, kapau ʻoku tau tala ko e mole, ʻosi ko ia. ʻOku moʻui e ʻOtua. Ko e maʻu, ko e koloa, ko e tāpuaki, maʻa e fānau, mo e siasi. loto lelei, ʻoua tui, ʻoua taʻesiolalo. Ko ia pē ʻoku fekau, mai naʻa ke siolalo ki ha taha. ʻO tau pē ʻoku māʻulalo kae toe ʻomai. Pea u fakakaukau atu, ʻa e meʻa te u, tā ko ē ke fuʻu maha fakaʻauha ia ʻe au. Tuku ʻetau toitoi holo. Tā ko ē faingofua pē ke angi mai kitautolu ʻe he Laumālie ʻi heʻetau fononga ʻoku fai. Fakamaopoopo e talaloto. Tohi Ngāue 9 e vahe pea ko e veesi 37. Pea naʻe tuʻia hono mahaki ʻo ne mate ai. Pekia. Pea nau tatafi ia. Nau ʻave ki he loki ʻolunga. Tatafi ʻave ki he loki ʻolunga. Monūʻia kinautolu pekia he ʻEiki. ʻE tatafi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻave koe ki he loki ʻolunga. ʻOku fakamanatu atu, ko e moʻoni ko ia ʻoku hanga ʻe ʻAla ʻo ʻomai. ʻOku ʻi ai e loki ʻolunga, ʻoku ʻi ai e loki lalo. Fakapapauʻi e loki ko ē te ke ʻi ai. Ko hotau taʻu 72, tau taʻu 70 ko e talaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e Tohi Tapu ʻa e ʻOtua. ʻAve 60, ʻave 72, ʻave 88. Tāpuaki maʻa e Sīsū. He ʻoku ʻikai siolalo ʻa e Sīsū. Tuku ke u toe fakamanatu atu ʻa e meʻa ʻoku ʻomi ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Tuku ʻetau siolalo. ʻE ʻikai ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau maʻu e faʻahinga sio ko ia. Pea ko e manatu melie ia ki he fefine. Tatafi ia ʻave ki he loki ʻolunga. Ko e ʻaho ko ē naʻe mate ai ʻa Toakase ko e kāfaita. Ko e taimi ko ē naʻe fakalongolongo ai, kae hoko atu leva he kakai ʻenau malangaʻi ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he tōʻonga moʻui. He ko e moʻui ʻa Toakase naʻe fonu ʻi he ʻaloʻofa, angaʻofa, angafoaki, angamaʻulalo. Ko ia fekau ʻa Manuʻala. Ko ia talaloto ʻa e husepāniti. Ko e fefine naʻe kole ki he ʻOtua. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai fefine fakaʻofoʻofa. Hangē ko e talanoa. Naʻe ʻikai hanga mai, ka naʻe sītuʻa. Ka kapau pē ʻe sītuʻa, huanoa ʻene hanga mai. Ko e ʻaho ni, hanga mai. Ko ʻetau moʻui e ʻaho te tau mate ai. Ko e ʻaho ʻe tau mate, ko e ʻaho ia ʻe tau angaanga lelei ki he ʻOtua. Ko e melie ia ʻo e manatu ki he fefine ko ē. Salini, tau mai fau. Mālō e fānau tau. Fakamatala hisitōlia. Tā ko e kakai ʻo e tefito e fāmili ko e kau faifekau. Pea ko ʻenau faifekau ʻi he taimi naʻe tokatāmaki ai e fononga. Ko e ʻaho ni, ʻoku lolotonga tokatāmaki ʻa e fononga. Ko fē ʻoku ke kau ki ai? Ko fē ʻoku ke kau ki ai? Ko e fakamanatu atu, neongo te tau fai e meʻa kotoa pē, ka ʻoku ʻilo pē hoʻo sītuʻa. Ko e ʻaho e mate, ko e ʻaho ia ʻe hanga mai. Ko ʻetau fononga he māmani fakapoʻuli ko eni, ko e fononga he māmani sītuʻa. talanoa ko hotau matelie mo hotau kakano. Ka ʻi ai e ʻaho, ko e ʻaho ko ē ʻe tau aʻu ki he ʻosi, ko ʻene ʻosi ia ʻa e moʻui kakano. Ka tau hū. Haleluia. Tau hū ki he ʻapi. ʻAlōmesi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻapi ko ia ʻoku ʻikai ha tama. ʻOku ʻikai ha mamahi. ʻIkai toe fai ha fakatūʻuta ngāue. Ko ia, ko e talanoa ʻa ʻAla mo e malanga ʻa ʻAla naʻe feinga ke maheni e kakai pea mo e vaitafe ʻo e moʻui. ʻAi ke tau maheni mo e mate. ʻOku kei fakapūlouʻi kitautolu ʻi he ʻaho ʻo e mate ʻe he niʻihi ʻoku teʻeki ai ke nau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ke maʻu ia ke papitaiso kinautolu ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. He ko ʻetau foului ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo pau ke mate hotau kakano, papitaiso hotau kakano, pea tatafu kitautolu hotau kakano ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ka tau hū ki he ʻapi. Ko e ʻapi ʻe fakateholo ki ai ho fanga mokopuna, mo ho hako, mo ho siasi, mo ho kaungā ngāue. Ko ia e palōmesi naʻe fai ʻe he ʻOtua. Ko e hala, ko e feinga ke tau ʻalu ki he Tamai. ʻOku ʻikai ke tau ʻalu ki he Tamai ʻaki ha ngāue lahi. ʻOku ʻikai ke tau ʻalu ki he Tamai ʻaki ha leipolo ha siasi mo ha tokāteline. Ko ʻetau ʻalu ki he Tamai ko e moʻui ʻoku fua. Pea ko hono fua tapu, ko e ʻofa. Ko ʻetau fua he ʻofa, luluku kitautolu. Tatafu kitautolu he mataʻi fiepoto, he mataʻi fiehā, mo e mataʻi ʻulu pupula. Ko e teunga ia ʻa e tēvolo. ʻOku kei kaila e Laumālie Māʻoniʻoni he kuonga faingataʻa ko eni. ʻIkai loi ʻene palōmesi pea mo ʻene talaʻofa. Ko ʻeku kakai, ʻikai lava ʻe he tēvolo ke ala mātoʻa mei hono toʻu. Moʻui moʻoni ia. Akoʻi kitautolu ʻe ʻAla ʻi he moʻui moʻoni. Ko e moʻui moʻoni, ko e fua ʻetau moʻui. ʻAi ke fua. Tau fua. Ko e Laumālie ia ʻo e ʻOtua. Fakamālō lahi koeʻuhi ko hoʻomou lava mai ʻi he pō ni. Tuku atu e faingamālie, fakaʻosi meʻa ʻa e ʻOtua. ʻOsi pē pea tuku atu e faingamālie moutolu e fāmili, kapau fakakakato ʻetau ngaahi meʻa ʻi he pō ni. Mālō. 386 himi, 386, mou kātaki fakamolemole, tau hiva mai pē ha kiʻi foʻi veesi ʻe ua pea mei he himi ko eni. 386. Tau ka ongosia e fāngāue, manatu ki he langi ʻo kīkitaki pē, mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Ka mahalo ko hotau koloa ē, ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapē. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ai koloa kae lava e tofiʻa. Mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Folofola, ʻoku ou fakaʻamu hoku loto ke toʻo ke fakaʻosi ʻaki ʻa e fakafāmili ʻo e ʻAla ʻi Vailahi ʻi Vaka, lolotonga ʻoku ne toka ʻi he fakalakepā. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u ngāueʻaki e folofola ko eni, Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono tohi ʻe Luke, 15 ʻo e vahe, ʻuluaki ʻo e konga ki hono 32. ʻOku ou fakamolemole atu, ko e vahe mo e talanoa ʻoku fuʻu loloa, ʻe ʻikai ke u toe fuʻu lave ki ai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u talanoa ʻi he ngaahi poini ko eni ʻoku tuku mai ʻe he folofola. Fakatapu atu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Taʻehā ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he sino kelekele ʻo Manuʻalā. ʻOku ou kole fakamolemole atu kia houʻeiki, tuku ke ma kā fakataha pē mo e ʻuluaki faifekau ʻi he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e haʻofanga ni. Pea puipui ange hē mo houʻeiki. Kae tukuange mai muʻa haʻaku faingamālie ke fai ha kiʻi tokoni fakaʻosi. Manuʻalā, ki he pō fakafeʻao fakaʻosi, ke tapu mo koe ʻo sino kelekele, ke tau fakahangahanga atu ke fakahāʻele ʻa hono sino ʻi hono ʻapi maʻu ʻapongipongi. Kosipeli ʻo Luke, 15 ʻo e vahe, ki he veesi 33, ʻoku ʻi ai ʻa e talanoa fakatātā ʻa Sīsū ʻe tolu. ʻUluaki, talanoa Sīsū ki he kiʻi sipi naʻe mole mei he tākanga ʻe toko hivehiva. Talanoa hono ua, talanoa Sīsū ki he mole e kiʻi paʻanga kapa ʻa e uitou ʻi he loto fale. Talanoa fakaʻosi, talanoa Sīsū ki he foha maumau koloa. Kapau te u fokotuʻu ha kiʻi kaveinga ke fakamaʻunga ki ai e kiʻi tokoni e pō ni, ʻoku pehē mai: Tokanga ki he mole, he ko e hala ia ki he maʻu. Tokanga ki he mole, he ko e hala ia ki he maʻu. Ko e Naʻe nofo he tākanga. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe naʻe ava e keiti, pe naʻe nofo pē kiʻi sipi ai loto kae ʻoua kai ki he meʻakai ʻo tuʻa. Pe naʻe nofo e kiʻi sipi ʻo haehaʻa ʻa e ʻā. ʻOku ʻikai ke ʻomai tonu he kosipeli ko e hā e founga naʻe hanga ai he kiʻi sipi ko eni ʻo liʻaki e tākanga kae fai atu e fononga. ʻOku ou mahuʻingaʻia he ngaahi foʻi talanoa ko eni ʻe tolu he foʻi meʻa pē ko e mole. Kiʻi sipi taʻemangoi. Nofo, moʻoni ʻetau kiʻi lea Tonga ʻoku tapa ko e nofo ʻi ʻapi moli kae fuʻu hala. He naʻe ʻikai hounga ki he kiʻi sipi ia ʻa e maʻumaʻuluta ʻa e nofo tokotaha, ʻa e nofo fakataha. Nofo ia ʻoua kai ki tuʻa. Pea kapau leva te u fakatātā ko e mole ʻi tuʻa. Fēfē mole ki paʻanga kapa ʻa e fefine? Meʻa ia ʻoku ui ko e mole ʻi loto. Mole ʻi fale. Pea kapau te u sio ki he mole ʻa e foha maumau koloa, tau faʻa malangaʻi pē foki ʻe tautolu e mole ʻa e tama ko ē naʻe ʻalu. Ka ʻikai ke tau fakatokangaʻi naʻe mole lōua pē hono foha. Mole tama lahi he naʻe nofo pē ia ʻi ʻapi ka naʻe hanu mo lāunga ki he tamai. Mole. Mole foha ko ē. Ko e ʻikai lata he tamai. Ka ʻoku mālie ʻeku nofo ʻo feinga ke u hanga ʻo fakahoa e mole ki he natula e fefine. Ko Manuʻala, ʻoku ʻikai naʻe mole ia ʻi tuʻa. Ko Manuʻala naʻe ʻikai pāhia ia he nofo pea kole ke hopo ki tuʻa ʻo hangē ko e foha maumau koloa. Ko Manuʻala ko e mole pē he loto fale. Pea ʻoku ʻi ai leva e kiʻi fehuʻi ʻoku ou fokotuʻu mai. Ko hai he fānau mo e fanga mokopuna te mou pole ke kumi e mataʻikoloa e mole ʻi loto fale? Tau haʻu tautolu ʻo talanoaʻi he melie ʻa Manuʻala. Fuʻu meʻa pē ia ʻoku mahino. Tau tangi laulau, ka tau tangi lau ʻaitu koeʻuhi ko e ʻomi ʻe ʻAla paʻanga ke tau hā, ʻomi ʻe ʻAla. Ko e poupou ko ē ʻa Hoani, kuo mole mataʻikoloa ia he loto fale. Ko hai heni ʻe tuʻu hake pole ke ke fetongi e mole ko ia? Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Ko ʻetau nofo fakatotolo, ko hai ia te ne tongia ʻa e tuʻunga kuo mole, pe ko e vasi koula kuo matafi ai, pea mei he loto fale ʻo e fāmili, loto fale ʻo e siasi, pea ki he loto fale ʻo e community. ʻI ai foki taimi lahi fakalūkufua pē kitautolu he emotional, he tau ongo. Ko e ʻikai, ʻoi, ko e mono mai ki meʻa. Emotional. Ka ʻoku ou tokanga atu au ke fai ha ongo fakalaumālie, spiritual. Ke tongia e vasi koula ko eni kuo matafi he loto fale. ʻIkai hala ia ke tau pehē ko e fefine ʻo e ngaahi fefine. Ko e faʻē ʻo e ngaahi faʻē. He ka lea, Tohi Tapu. Ka sio, Tohi Tapu. He tau toe kumi ʻetau kau Sione mo Mātiu mo Maʻake ke talamai e hisitōlia ʻo ʻAla, ʻikai. Talanoa ia e folofola. Ko e kiʻi sipi ʻe taha naʻe mole he taʻataʻa, mole ʻi tuʻa. Naʻe nofo lelei pē kiʻi sipi ia. Ka koeʻuhi ko e fai hono loto, ʻuakai ia ki tuʻa. Ko e poupou ko eni ʻoku ʻikai toe fuʻu mahuʻinga ia ki he sino manuʻala. Ko koe ko ē ʻoku ke meʻa mai, mo au ko ē ʻoku ou lea atu, ko taua ʻoku totonu ke ta ako ai. Ke ʻoua te tau toʻo e emotional ko ē, faʻahinga ongo ko ē ʻoku tau ongoʻi, ʻoku tau tangi mamahi ai, ʻikai. Huʻi ia. ʻOku fiemaʻu ke tau tangi ʻaki pea mei loto ko e hā e laumālie naʻe aʻu ki ai e laumālie e fefine ko ē. He ko e passport ia ki he puleʻanga. Hanga ʻe he kiʻi foha maumau koloa ʻo fakahinohino kitautolu. Ko e taimi ko ē naʻe vahe atu ai e koloa pea siʻi fononga ʻo ʻalu, mou ʻilo e meʻa naʻe hoko. Ko ʻene ʻiloʻi pē ko ē he fanga fele ni, fele ʻene paʻanga, nau mumu mai. Mumu mai. ʻIlo ko e taimi ko ē naʻe ʻosi ʻene kiʻi koloa mo e paʻanga, pulia e fanga fele ni ia mo e fāmili. ʻIkai foki toe ʻi ai ha tola ia, ʻo kaʻanga e motuʻa ia. ʻOku tau faʻa pehē, ko ʻetau pilofi pē ha meʻa ʻoku tuʻutuʻumālie, tau mumu atu, ʻikai toe ha talanoa fakahekeheke. Koeʻuhi pē ke toʻo mai kiʻi koloa, ka tau toki kai ʻoloʻolo ni. Ko ʻetau ʻilo pē ko ē kuo naʻa e motuʻa, tau, thank you very much. Bye bye. ʻOku ʻi ai e laumālie pehē ʻoku haʻu ʻaki he pō ni kia ʻAla. Ko e laumālie ʻoku fokotuʻu mai ʻe ʻAla, tau tokanga ki he mole. Naʻe folofola ʻaki pē ʻe Sīsū. Ko ia ʻoku tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko au, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e maʻu. ʻOku mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻaupito e meʻa ʻoku tau mole ai. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ʻomi e fakatātā e kiʻi fefine uitou, ʻa tautolu ko e kau lotu. ʻOmi pē ke lotu ka tangutu mole mai pē he sea. Tangutu mole, sio mole. Ka lea e folofola, mole. ʻAi ke ke ongoʻi ko hoʻo haʻu pē lotu, ko e maʻu ia. Fakapapauʻi hoʻo haʻu hangē ko e fefine ko ē. Ko ʻeku ʻalu ki he lotu. Taimi pē ʻoku ngahaha ai e praise and worship, ko e taimi disco ia ʻo manuʻala. Haʻu ke sio he tauʻolunga. ʻA e tauʻolunga ko ē ʻoku haʻu ʻaki mei loto. ʻIkai ko e talanoa ia ʻa e folofola ki he taimi naʻe meʻe ai ʻa Tēvita. Naʻe meʻe ʻa Tēvita ka naʻe hanga atu e kakai ʻo manukiʻi. ʻOua toe manukiʻi e kau meʻe. ʻAi haʻo meʻe. Ke ke ongoʻi ko hoʻo haʻu ʻo meʻe he ʻOtua ke hoʻo ʻilo pau ko e maʻu ia. Pea mau ke fakapapauʻi mo mautolu ko eni, mau kau faifekau ko eni, pe mau maʻu, pe mau haʻu mole, pe mo mautolu. ʻOku fiemaʻu ia ke tau fakapapauʻi, ʻoku ʻikai ko ha foʻi meʻa ia ʻoku toe fikaʻi pe ʻāpitaʻi pe sōmitaʻi. ʻO hangē ko e ngaahi fuʻu tohi ko ē he ngaahi fuʻu laipeli. Hono slice e Tohi Tapu ʻo kongokonga kae puli e laumālie ʻo e ʻOtua. Ko manuʻala, tamai manuʻala, mou tokanga ki he mole. He ko e fefine naʻe mole hono taimi. Ko e fefine naʻe mole Hūfanga he fakatapu, tapu atu mo sino kelekele Manuʻala hono fā mai he akonaki ʻa e fanga mokopuna. Ko e fefine naʻe tali ange ki hono husepāniti. Pea te nofo mai mo hono husepāniti ʻo fai ai e fakalekesi, fai ai e fepoupouaki. Pea ko e ʻuhinga ia, siʻi toka ai ʻa Manuʻala he fiemālie. Tau kiʻi tokanga, tautolu ko eni ʻi heni he pō ni. Kiʻi fakangangaloki mo tau ʻatamai ʻe milemila ʻi tuʻa. Ka tau kiʻi fakakaukau ki he maʻu mai. ʻOku ʻikai ko e fiefia e maʻu e milemila. Ko eni tamai Manuʻala, tokanga ki ho laumālie. Ke ʻoua naʻa mole. ʻAlu e kiʻi foha ko ē mo ʻene koloa. Hā e meʻa naʻe iku ki ai? ʻAuha. Mole. Mole he kakano. Meʻa ia ʻoku tau ui ai ko e mole he kakano. Pea ko e hā e ikuʻanga e mole he kakano? ʻA puaka. Sio ki he ngataʻanga ko ē ʻo ʻetau feinga ko ē ke fakaloloto e foʻi lea ko e mole. Ko e mole e kakano, kai fakataha mo e puaka, hūfanga he fakatapu. Meʻa mālie, ko ʻene manatuʻi hake. Te foki pē ki ʻapi ʻoku maʻu ai ʻa, tā ko ē naʻa ne ʻilo pē ko ʻapi pē maʻu ai foʻi mā. Ka ko e hā e meʻa naʻe tuʻu ai ʻo ʻalu? Tālunga. Naʻe ʻalu atu e kiʻi tamaioʻeiki ko eni, houʻeiki fakamolemole atu. Fakatulou atu kau ngāueʻaki ha lea. ʻIlo ai pē ʻa puaka, ʻoku ʻi ai hono faʻahinga haʻahaʻa. ʻE te tangutu holo ai, ʻe te kai mo e puaka. Laki e kiʻi motuʻa. ʻAlu atu. ʻOku ou tui kapau ko e tamai ko eni ko koe mo au, ē? Ko e ta lele atu pē ki maheni mai meʻa ta toe taʻofi ki ʻo tuʻu. Laki ʻalu kaukau hūfanga he fakatapu. Tamai ʻofa. Naʻe ʻikai ke ne toe lau mai ia, fāʻofua, hake. ʻO sio ki he natula ko ē, ʻoku hina e kole mai ʻa e ʻOtua ke tau ʻalu ange ki ai. He ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa. ʻIkai ke ne toe lau ʻe ia pe ʻoku lanu hā. Pe ʻoku lanu fulu, lanu mata, ʻi ai na ʻuliʻuli e tau angahala. Haʻu ʻa kimoutolu kotoa pē feinga ʻo ongosia. He te u hā. Fakanonga koe ʻo fakamālōlō. ʻO souke. Mālōlō. Mei heʻene fakaongosia. Ko Manuʻala. ʻEiki taimi, fakalava ange ʻa Manuʻala ke ō mai ki loto fale mo Sāpate. Pea, ko e ʻaho kotoa pē ʻoku ou ʻofa ai ki ngāue, ʻalu atu ʻo sela maʻa ʻAla ʻi ʻapi. Pea ko e kiʻi taimi ʻoku ou pehē ki ai, hoa, naʻa ke tala ʻe koe kia ʻAla ʻe ʻaho ʻofu ke haʻu maʻu pē, ke u kuki. Pea kata pē hoa. Ka ʻoku ou fakafetaʻi. Naʻe lea mai pē ʻa Manuʻala. Ko ʻeku haʻu. He ʻoku ʻi ai e faʻahinga māfana. ʻA ia ʻoku tau, ma tau pē mo ʻAla fai mai poti, ka ko au eni mai poti, pē ʻAla suka fiha, ʻe maʻa ʻAla, ʻe pehē ki suka ʻe ua, pea fasuka mai poti, pea ma tau, ma pō lave pē mai. ʻOsi ange mai nu, ʻo pehē kia ʻAla, ʻAla sio mai ʻa koe ke fui. Maha e vai, ʻa mau mimi hafe hake toe suka ia. Pehē maʻa ʻAla sio tatau mo au, sio mai ki hē. Ko e fefine anoano melie. Ē? Tala mai he Tohi Tapu ʻoku melie he ʻaho ko ē, he ʻaho ʻo e fanauʻi. Ko e moʻoni ko ā, he tau tui, tau ilifia, tau tau ki he ʻaho pehē ni. Talamai ʻe he folofola mo ʻene palōmesi, ʻoku lelei ange pea fakaʻofoʻofa ange ʻaho ko eni he ʻaho ʻo hoto fanauʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau tokanga ke maʻu mai. Ko e maʻu mai ʻi ha moʻui ʻoku mole. Heʻikai mafesi noa pē ha uma, ka ko e uma naʻe fua kavenga. Talanoa ʻa Paula, te tau tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu kitautolu ko e koto teungaʻia. ʻE tō ko e koto faʻakē, ʻe fokotuʻu ko e koto melino. Naʻa tā ko ʻetau moʻui he kakano ʻoku fai ai ʻetau tō. He ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku tau sio lelei ai ki he kakai kuo nau lavaʻi ʻa e fakapuepue, he kuo nau ikunaʻi e tō e mamahi he kakano. Mo ʻenau ʻamanaki ko e maʻu ē. Ko ia ia e fekau tuku mai manuʻala he ʻaho ni maʻatautolu, kāinga ʻofa. ʻI tautolu kotoa pē ʻi he pō ni. ʻOku manatu pē ki he kiʻi ʻaho fakaʻosi, fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa ʻAla, kae tā atu ai ʻa Sālote Falemahaki. ʻO fai ai e kiʻi fakamatala atu ki he koloa fakatonga. ʻO fanongo lelei ai pē ki he lea naʻe ʻomi, ʻikai te u toe fiemaʻu ha veve. Fai atu ko e kiʻi koloa fakatonga ni ʻapi ko pelu lelei, mālō tuku ai ke mohe ai kumā. ʻIkai ke u toe fanongo manuʻala ia ki he veve. Ko e lea eni naʻe fanongo tonu eni pea mei manuʻala. Mahino mai kuo maʻu e laumālie ʻo e fefine. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA ia fekau fakaʻosi. Ko e hisitōlia ʻo Manuʻala, ʻetau fanongo ai ki he fāmili, talu mo hono fanau. Ko e hisitōlia ʻo Manuʻala he moʻui fakalaumālie, ʻe fakamāʻopoʻopo ia ʻe he tangataʻeiki faifekau sea ʻo e siasi. Ko ʻetau fanga kiʻi mamahalo ʻoku fai kia ʻAla ko e okooko meʻa melie pē, he fanga kiʻi meʻa pē naʻa tau sio ai, fanga kiʻi meʻa naʻa tau fanongo ai. Ka ko e fakamāʻopoʻopo ʻa e Tohi Tapu ʻe moʻoni ange pē ia ki he anga ʻetau fononga. Mau ʻofa lahi atu Manuʻala ʻi Vailahi Vaka. Folau ā. Ka tauange ki he ʻOtua ke fakamalumalu. ʻO tau fakafetaʻi ki he ʻEiki he maʻu fefine. Ke ako sope ai hotau toʻutangata. Ko e taimi kotoa pē ʻoku mole atu siʻi kau tangataʻeiki, siʻi kau fineʻeiki, ʻoku ongo e mole. He ko e kakai ʻoku nau tukutuku laumea hotau toʻutangata mo akonekina kitautolu. ʻO hangē ko ia ʻoku tau mātā ʻia ʻAla ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Fakamolemole pē kau fakaʻosi ʻaki e kiʻi talanoa ko eni. Naʻe tangataʻeiki, naʻa ne fononga atu mo hono foha. Naʻa na fononga atu, ʻo lele pē kuo puna mai ʻa e kiʻi hone ʻo tuʻu. Pea ala atu e tangataʻeiki ʻo puke mai. Fai holo pē hono ngāngā ʻa e kiʻi hone, ʻosi pea ne toe tuku ange ʻo puna. Pea ko e lea eni ʻa e kiʻi tamasiʻi, naʻe tonu ke ke tāmateʻi e kiʻi hone ko ena. Ko ʻene puna ko ena ʻe tokanga taha ʻe uʻu. Talaange ʻe he tangataʻeiki ʻo puke mai hono foha pea ne talaange, foha, kuo u ʻosi hanga au ʻo pakiʻi ʻene kiʻi meʻa huhu. Ko e ʻau ia ko ē ʻikai toe lava ia ʻo huhu. ʻIkai ko e meʻa ia naʻe fai ʻe Sīsū. Naʻa ne pakiʻi e huhu ʻa mate. ʻOua te tau toe manavahē ki he mate he kuo ʻosi hanga ʻe Sīsū ia pakiʻi ʻene kiʻi meʻa huhu. Pea ʻikai ngata heʻene pakiʻi, naʻe toe aʻu ki faʻitoka, Hētesi, ko fē koe? Lī ki tuʻa. Tau kei ilifia ki he mate. Ko ʻetau kei ilifia ko e teʻeki fakapapauʻi pe kuo maʻu. Kapau kuo tau fakapapauʻi kuo maʻu ʻa Kalaisi, maʻu kotoa. Pea tau ʻilo leva tau ʻikai toe ʻi ai ha niʻihi meʻa huhu ʻana. Kuo ʻosi pakiʻi kotoa pē ʻe he ʻakau falava. Pea hoko ai e ʻakau falava, tafe hono taʻataʻa ke lelepa ʻi funga kolosi. Ke ne ʻofiʻofi kitautolu hangē ko e lau ʻa e punake himi naʻa tau fanongo ai. Naʻa mou ikuna ia. Taha pē. ʻI he taʻataʻa naʻe tafe. Ko e ivi ʻo e Lami. Folaua, Manuala. ʻOfa lahi atu kiate koe, ʻe ngaahi tōkaki, pea mo e ngaahi tutu maama naʻa ke fai ʻi he potu fakapoʻuli ʻo maamangia ai loto fale ʻo e fāmili, loto fale ʻo e siasi, pea pehē foki loto fale ʻo e puleʻanga mo e community. ʻO fai kotoa pē ʻi he huafa ʻo e Tamai, huafa ʻo e ʻAlo, pea mo e huafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 545 himi. 545, mou fakamolemole mo meʻa ke tau hiva toko. ʻI he himi ko eni. 545, Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua ʻi fuʻu mamahi ni, kau ʻi ho loto lahi, tuku hoʻo ilifia, kei Sātai pea Sātai, teʻeki liliu ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi e tangata ke tangi pē mo toe, kuo ne ʻūkuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Lele fate ʻo ngaahi lile ʻo e vao, meʻakai ʻe manupuna ʻoku ʻikai ngalo, ʻinasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, ʻa e huanoa ki taua, siʻene fakapele. Nefasi, neongo pē maumau ʻetau ʻi he ngoueʻanga, Mate fanga manu mole falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei sātai pea sātai, kei liua ia. Haleluia. Fakafetaʻi. Tau fakaʻosi pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi hotau ngaahi loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Hoko maʻu ai pē tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia. Kau houʻeiki, kau mai fahu, ʻe ʻulumotuʻa, pehē ki he ngaahi fāmili, ʻe faifekau sea, kitautolu kotoa pē ʻo na hili, kae fai ke taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he efiafi ko eni. Fakatapu ki he ʻEiki Nōpele Lord Vehala, kae pehē foki kia Vakautapola, Pasemata, Losaline Fulifuatonga Tuʻivakanō, Sālote Tuʻihangana Tuʻimana, pea mo Fusi Lavulo, pea mo houʻeiki. Fakatapu atu kia Sakeasi mo haʻa matāpule. Fakatapu foki ki he faifekau sea, kae pehē foki ki he tokoni, pea mo haʻa faifekau. Setuata, kae pehē foki ki he siasi. Sola pea mo e vūlangi, kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he pō fakakoloa ko eni, tau celebrate the life of our dear mother, Manuʻala Kivailahi Vaka. Ko u tuʻu pē ko e fakafofonga ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ʻikai ke taau au pea mo e fatongia ko eni ʻoku ou tuʻu atu ai. Ka ʻoku ou kole pē ke u hūfanga ʻi he kolosi ko ia naʻe lelepa ʻi Kalevale, pea mo e toto naʻe tafe pē mei he funga kolosi, fufulu ai ʻeku angahala, ke u hūfanga atu ai ʻi he pō ni. Ko e fakahoko fatongia pē au ʻa e kiʻi fānau ʻa Manuʻala. ʻOku ʻi ai e kau lalahi, pea te toki hoko ai. Ka ko e pango ʻoku nau mā, pea nau vale he lea. Ko e ʻuhinga ia ʻeku fakafōtunga ʻi he ʻaho ni, ke ʻoua naʻa tō lalo ʻa Tungī, pea mo e kāinga ʻeiki ʻo e hostea, pea mo e kāpeti maile, ʻisa ʻa e tōʻanga seti. Vai ko Latai, fanga ko fē fē ho loto. Ko hoku hingoa ko Leipua Funganitau Tuʻipulotu. ʻOku ou fokoutua ʻi Perth, Western Australia. Pea fakafetaʻi pē ʻeku aʻu mai ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko e ngaahi lao pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻi he state ko ia ʻoku mau fokoutua ai. Ko e faʻē ko eni, naʻe lahi ange ʻeku talangataʻa mo e taʻe fie fanongo kiate ia ʻi he tufi pea mo fanongo ʻi he ngaahi akonaki. ʻI he taimi lahi te u tā mai pea mei Perth ʻo fakamatala mai ʻa e ngaahi meʻa nai ʻoku ou pehē ʻoku mahuʻinga. Pe ko ha ngaahi milestone fakapisinisi pe ko haʻaku faʻahinga feinga ʻi he matelie. Ka ʻi he taimi lahi naʻe fakatupu matalili hūfanga he fakatapu kiate au ʻeku tā mai ʻo fakamatala ʻeku ngaahi milestones ko eni. Kae tala mai he faʻē, sai pē Leipua, fakafetaʻi pē, mālō e ngāue, mālō e ō kumi ki he paʻanga mo e meʻa ʻosi monūʻia ʻo māmani. Ka ke manatu pē, ʻoku ʻikai ko hotau ʻapi. Ko ʻetau ʻi heni, ko e hikihiki tēniti pē. Mālō fakafetaʻi. Ka ke manatuʻi teuteu ho hala, pea mo ho hoa, pea mo ho kiʻi fāmili. Pea fakapapau ʻoku tohi homou hingoa ʻi he tohi ko ia ʻi hēvani. Pea hoko atu ai pē mo e ngaahi akonaki fakalotu ʻo hangē ko ia ʻoku te toki tangi, pea mo e fakaʻamu ke toe fanongoa. Pea u talaange, Mami, ʻoku ou moʻua ʻaupito au he ngāue, ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi fakamatala ko eni fakalotu ʻoku naʻe totonu ke u fanongo ki ai ka ʻoku ʻikai ke u fie fanongo. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha telefoni ia ʻe toe kehe. Ko e telefoni, ko e lava ai pē meʻa tatau mo e tala mai mālō pē ʻo fai feinga. Fakafetaʻi meʻa ko ia, ka ʻoku ʻikai ko e meʻa mahuʻinga ia. Liukava e moʻui, tali ʻa Sīsū, pea fakapapauʻi ʻoku tohi homou hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. ʻOku ʻofa mai hoku hoa, Faifekau Viliami Tuʻipulotu, pea pehē foki kia Sālote Tangikina Tuʻipulotu pea mo Vili, pea mei Perth, Australia, ʻoku ʻikai ke nau lava mai. Pea ko homa foha lahi ena Tēvita naʻe fai lea fakafofongaʻi ʻa e kau fakamokopuna ʻanenai ange. Ko e fakahoko fatongia ʻo e pō ni, He ko ʻetau fakaʻosi eni ʻo fakatatau pē pea mo e COVID-19, pea mo hono ngaahi tuʻutuʻuni. Fakamolemole atu ki he houʻeiki pea mo e fahu. Ka ʻi ai ha toʻo fatongia ʻikai ke taau, mou fakamolemoleʻi ange au. Kuo mole ʻa e faʻē ne mau falala ki ai, ko e nofo ko eni, ko e nofo pē ʻa fānau. Ko e koloa ʻuluaki ʻo e pō ko eni, ko e koloa ʻo e fahu. Ko e fala paongo 30, ʻoku ʻaofia ki ai e 48. Fala fihu 20. ʻOku fakamolū ʻaki ia ʻa e fihu fatufā, kato alu, hono meʻa papālangi, pea mo e ʻumu. Koloa hono ua, ko e koloa ia ʻa e ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, Lope Hala. Ko e fala paongo 30 ʻaofia ʻaki ʻa e 48, fakamolū ʻaki e fihu fatufā, kato alu, pea mo e meʻa papālangi, pea mo hono ʻumu. Tolu ko Fulifula Tonga, Losaline Tuʻivakano James. Fala ʻaofi ki he Tonga, kato alu, pea mo hono meʻa papālangi, pea mo hono ʻumu. Koloa hoko, ko Sālote Tuʻihangana Tuʻimana, fala ʻaofi, pea mo e ki he Tonga, kato alu, mo hono meʻa papālangi, pea mo hono ʻumu. Ko e koloa hoko, ko e koloa ia ʻa e Faifekau Sea, Taniela Vaka, ko e fala ʻaofi ki he Tonga, kato alu, pea mo hono meʻa papālangi. Koloa hoko, ko e koloa ia ʻa e Faifekau Tokoni, Lute ʻAneti Sefesi, ko e fala 30, ʻoku fakamolū, ʻoku ʻaofia ʻaki ʻa e 48, fakamolū ʻaki ʻa e fihu fatufā, hono kato alu, pea mo hono meʻa papālangi. Koloa hono fitu, ko e koloa ʻa e Faifekau Heneli Kapukava, fala ʻaofi pea mo e ki he Tonga, kato alu, pea mo hono meʻa papālangi. Hoko ki ai, ko Faifekau Faupula Vaka, ko e fala ʻaofi ki he Tonga, kato alu, pea mo hono meʻa papālangi. Ko e koloa hoko, ko e koloa ia ʻa Faifekau Paea Taufatofua. Koloa hoko, ko e koloa ia ʻa Faifekau Sione Kaivaha. Ko e koloa hoko ʻi ai, ko e koloa ia ʻa e Siasi Hepisipa. Ko e koloa hoko, ko e koloa ia ʻa Setuata Tevita Vaka. ʻOku ʻi ai pea mo e kiʻi koloa heni ʻo Lofanga, pea mo e koloa foki ʻo ʻOʻua. Ko e fakaʻosi leva ʻa e kiʻi fakamuna ʻa e fānau ʻi he efiafi ko eni, fakamāvae pea mo e faʻē ko eni. Ko e koloa fakamāvae ʻemau faʻē, ʻo ʻemau tamai ʻofa, Taniela Tonga. Ko e fala 30. ʻOku ʻaofia ʻaki ʻa e 48. Fakamolū ʻaki ia ʻa e fihu fatufā. ʻOku ʻi ai hono kato alu, hono meʻa papālangi, pea mo hono ʻumu. Ko e ngata ia ange ia ʻemau fai fatongia fānau, fakamolemole atu. Kapau ʻoku ʻikai ke taau ʻa e fai fatongia ʻoku mau fai, ʻoku mau ngata ange ai, tuʻa ʻi he ʻofa atu. Fakamolemole atu, ʻoku loto pē Faifekau Sea ke fakakakato e fatongia ke kakato. Ko e koloa ʻa e ʻEiki Nōpele Lord Mehala, ʻoku ʻi heni ʻa Fusi Lavulo. Mālō. ki ai. Ko e fakatonutonu atu pē ʻa e kiʻi koloa ko ia fakamāvae. Ko e koloa ia ʻa e mehikitanga, ʻoku loto pē tangataʻeiki faifekau sea ke foaki ia maʻa e mehikitanga ʻo faifekau sea, ko Mele Laiseni. Ko e koloa ʻa Faupula, Leilani Palu, pea mo e koloa ʻa e tangataʻeiki faifekau sea, kātaki ʻaʻana, pea ke lava ko ē.